tau hluas nkauj muaj xyw dab tuag. Rau tej lawm nyob zoo dua kuv tsoom me phooj ywg tsoom mloog txhua leej txhua tus. Zoo siab tau rov los sib ntsib nyob rau saum huab cua hnub no. Kuj npaj tau ib zaj xwm txheej uas yog xyw dab tuag rov qab coj tuaj tham rau peb sawv daws mloog dua. Zaj ntawm no kuj yog xa tuaj ntawm ib tug tij laug nws lub npe hu ua Neeb no na. Tij laug Neeb nws kuj tham tuaj hais tias, nyob rau thaum xyoo 1990 los rau 91 ntawd, kuv muaj hnub nyoog twb yog 16 mus rau 17 xyoo lawm na, tiav tiav me nyuam hluas lawm ntag. Nyiam nyiam mus tham hluas nkauj nyob rau txawv zos kawg na, ces muaj nyob rau ib hnub, kuv ib pab phooj ywg peb nyob ua ke rau hauv zos hauv ces txawm sib yaum hais tias peb mus tham hluas nkauj nyob puag tom lawv lub zos sab tod. Ntawm lawv lub zos sab tod ntawd mas mus ntawm peb zos mus mas mus kaj taw no ces mus li 30 tawm nas this los yog 40 nas this thiaj mus txog rau tod. Txoj niag kev ces mus kiag no ntawm peb qaum zos ces mas tav raws phab niag laug ntawd rau puag tom ub lawm na, kev tav tav mus xwb mus tshwm plaws rau puag tom lawv ntug zos. Ces muaj nyob rau hmo ntawd ces peb sib yaum peb txawm mus tham hluas nkauj nyob rau lub zos tod ces thawj thawj hmo xwb na. Hmo no kuj yog ib hmo uas yog qaim qaim hli, ntxim yuav yog li thaj tsam ntawm xiab 13 mus rau 14 ntawd ntag lauj. Tsaus ntuj kiag xwb ces qaim qaim hli tas zog na, tab tom yog lub niag sij hawm thaum uas peb caug kiag tag nrho uas no no kawg nkaus. Peb nyob rau yav toj siab lub sij hawm no mas no no na, thiab yav li 2 moos rau 3 moos ntawd ces muaj muaj huab os. Hmo no kuv cov phooj ywg peb txawm sib yaum tuaj mus tham hluas nkauj, peb kuj tuaj muaj tsib rau nyuag leej thiab. Noj hmo tsuag tsuag tag nrho ces peb cov phooj ywg peb txawm sib yaum tuaj mus. Hmo no qaim qaim hli thiab ces yeej tsis kab teeb li na, taug kev ces kev ces yeej dawb paug mus li lawm. Rau siab ntso tuaj mus lauj, tuaj ceev ceev tuaj mus txog ntua tom hluas nkauj lawv zos. Hluas nkauj lawv ib txhia kuj tseem tab tom noj mov zom zaws, ib txhia ces kuj hais tias noj mov tag lawm npaj yuav pw. Peb tuaj txog ces tsis paub hluas nkauj lauj, ces tshuav cov niag me nyuam hluas nyob rau hauv zos hauv ces txawm tuaj a xaim lawv hais tias kom lawv coj mus tham hluas nkauj. Nyob rau hmo no no mas kuv tsis paub hais tias xyov yog ua li cas thiab os. Txawm muab kuv cov phooj ywg lawv coj mus tso tham hluas nkauj tag lawm ces ua thaum no tshuav kuv lauj. Kuv txawm kom ib tug me nyuam tub hluas nyob rau hauv lawv lub zos hauv coj kuv mus tham hluas nkauj no ces xyov yog nws txhob txwm coj kuv mus los yog li cas li os. Nws coj kuv ncaj nraim mus txog ntua rau ntawd ces nws txawm hais rau kuv tias, tij laug, lub tsev no muaj ib tug hluas nkauj, lawv lub tsev ntawd mas yeej nyob tuaj ntug me ntsis na, nyob kiag rau ntawm sab uas phab ntsa kuv tham hluas nkauj ntawd rau tod no ces ntxim li yog thaj tsam li tsib rau nyuag mev rau tod xwb ces twb yog hav zoov mus lawm, lawv ua ib tug laj kab thaiv rau xwb. Nws txawm hais rau kuv tias, tij laug na, no muaj ib tug hluas nkauj, nws pw kiag rau sab phab ntsa sab nram no nyob ncaj lub qhov rooj tag ntawd tod. Tus hluas nkauj ntawd nws lub npe hu ua Sua no na, ces koj mus hu ces nws yeej teb koj xwb. Txhua txhua zaum uas nws coj peb tuaj mus tham hluas nkauj mas txhua txhua tus ntawd na, mus txog ntua mas nws yeej mus hu kiag ua ntej. Hluas nkauj teb kiag lawm lauj no ces mam li tso tus ntawd tham rau peb ua li ntawd na los cas los txog ntua no, tus tub hluas no cia li tsis kam nkag mus rau hauv lawv lub vaj uas lub tsev ntawd li os, cia li qhia rau kuv hais tias lub tsev no muaj ib tug hluas nkauj, nws lub npe hu li no pw rau qhov no xwb kom kuv mus no ces tus me nyuam hluas ntawd cia li tig loo rov qab los lawm. Kuv txawm cia li qhib kiag lub niag rooj vag ces kuv thiaj li mus rau hauv lawv lub vaj na, mus txog rau hauv, taug kiag nram qab tsib taug ntawd mus txog ntua rau tom sab mos kaum uas tus hluas nkauj pw tod, kuv txawm kab kiag teeb ncig kiag tag nrho ib ncig ntawd ub, pem qaum tsev los hav zoov tsaus nti, nyob rau sab tod los hav zoov tsaus nti xwb lauj, tsuas yog muaj cov niag laj kab thaiv rau sab tod ces kuj tseem cog kab tsib rau thiab. Ces kuv kab teeb los mus ncig kiag ib thaj tsam ntawm qhov chaw uas zaum tham hluas nkauj ntawd ua cas nphob xuas xwb tsis muaj leej twg tuaj mus tham tus hluas nkauj no li. Kuv txawm xav tau tias tus hluas nkauj no ntshe twb tsis muaj neeg tuaj tham tej no los nphob xuas li no ntshe tus hluas nkauj no tsis zoo nkauj heev pob. Kuv txawm kab kiag teeb mus rau tom ntej muaj ib nyuag tog ntoo kab hais tias luaj nkaus li ncej puab no ntag lauj. Kuv thiaj muab nqa coj los txawb kiag rau ntawm sab phab ntsa ntawd ces kuv thiaj li zaum hu tus hluas nkauj ntawd tias, Sua, koj puas tau tsaug zog no ua cas txawm siv teb nkaus kuv hauv tuaj lawm ntag? Koj yog leej twg os, ua cas hmo no koj ho lam tuaj nrog kuv tham ua si? Kuv txawm tias, Ub, yog kuv xwb os, kuv nyob kev deb tuaj kuv tsis paub hluas nkauj, lawv qhia kuv kom kuv los tham koj no ces Kuv los tsa koj no xwb, txhob xav li cas na, nrog kuv tham piav pem ua si ib nyuag pliag zoj es koj mam li pw yog. Ces nws hais rau kuv tias, Tau kawg los mas, koj puas ntshai kuv mas? Kuv txawm hais rau nws hais tias, Ub, yog kuv ntshai koj ces kuv yeej tsis los nrog koj tham li os. Nws thiaj teb kuv tias, Los yog li ntawd no ces tham tau kawg los mas. Wb txawm pheej tham pheej tham, tus hluas nkauj no mas nws lub suab qab qab zib na. Yus mloog kiag li no xwb ces yus yeej paub tau tias tus neeg hais lus li no mas lub ntsej muag yuav tsum yog ntsej muag zoo zoo nkauj thiab lub cev mas yeej teeb tim ntxim nyiam ntag lauj no. Ua cas wb tham ib ntsis zoj li ntshe yuav thaj tsam 9 moos rau 10 moos xwb, cov hluas nraug tuaj tham hluas nkauj ces lawv ntsiag tag lawm na, yeej tsis tshuab qeej tsis tshuab ncas li los. Ua cas aub txawm tsis pib tom ntag lauj, pheej tom vuj vawv vuj vawv vuj vawv ntawm lawv qaum tsev no pem tuaj, rau qhov tias lawv nyob ze ze rau pem qaum zos kiag ne. Aub pheej tom vuj vawv vuj vawv ces kuv txawm nug nws hais tias, Ab, aub yeej tom txhua txhua hmo li no los yog hmo no aub thiaj tom xwb? Nws kuj ho ntshai tsam ces kuv ho lam poob plig los yog tsis kam nrog nws nyob ces nws txawm dag kuv tias, Aub nyuam qhuav tom hmo no xwb os, tej zaum ntshe yog muaj nyuj tej pom los yog muaj tsiaj dab tsi los aub tom xwb. Koj ntshai los? Kuv tias, Kuv tsis ntshai, kuv lam nug koj xwb. Wb pheej tham pheej tham pheej tham pheej tham, thaum no muaj muaj siab lawm ces rau rau siab tham lauj. Niag yus tham hluas nkauj zaum ib sab phab ntsa ntawd mas yus tham yeej tsis hais tias yuav rua muag plias tham li na. Niag qi muag nti nrog hluas nkauj tham, hnov hluas nkauj lub suab hauv tuaj mloog tib tib ntawm lub phab ntsa xwb. Qaim hli nrig li lawm, tsis hais tias rua muag thiab ho niag qi muag nti. Cas wb sib tham sib tham ib nyuag ntsis zoj ntawd aub tom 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 ntsiag lawm lauj. Ua cas kuv txawm cia li hnov los mus tsuj cov nroj ka las mas nyob rau ntawm ncaj ncaj ntawm kuv rau tod ntag, tab sis mas ho nyob rau laj kab sab nraud. Rhij rhuaj rhij rhuaj rhij rhuaj, nkij nkuaj nkij nkuaj nkij nkuaj nkij nkuaj los ti nkaus rau ntawm lawv tus laj kab lawm. Cas cia li ntsiag zog rau ntawd lawm. Ua, yog npua los yog nyuj los yog twm ne, ua cas cia li los ntsiag rau ntawd lawm. Ntsiag ntev rau ntawd lawm lauj, ib me ntsis zog. Tau kuv hnov xwb ua cas txawm siv los mus tshiav tshiav cov niag nplooj uas kab tsib na. Rhij rhej rhij rhej rhij rhej rhij rhej rau tod, xav zoj hais tias, Ab, tej zaum cua hlob cov nplooj kab tsib sib tshiav xwb pob. Ntsia cov nplooj kab tsib kuj tus yees xwb tsis muaj cua li lauj. Npab, yog dab tsi ne pheej ua rhuj rhev rhuj rhev tod. Muab lub teeb nyem coj los mus tib kab rau ces niag qaim qaim hli thiab ces yeej pom tsis tshua tseeb na, pom liab nyuag pliv xwb. Kab kiag teeb rau zoo nkaus li pom ib lub nyuag ntsej muag ploj ntais rau nram cov kab tsib lawm. Ua, ua cas leej twg lam tuaj nyob rau tod ua nyom rau kuv li ntawd ne? Kuv rov qab tua kiag teeb rov qab nrog hluas nkauj tham. Thaum kuv tham hluas nkauj li no no ces qhov muag ntsia ntsoov rau tod lawm ntag. Hluas nkauj hais zoo nkaus li tsis hnov, hluas nkauj hais tsis hnov ces pheem tig ntsej muag rov qab los mus npuab rau ntawm hluas nkauj phab ntsa ntawd ces mloog hluas nkauj tham. Hluas nkauj tham kiag ib zaj nkauj vos tuaj tag nrho ces yus tham ib zaj nkauj vos rau hluas nkauj. Thaum hluas nkauj tham kiag tuaj lawm ces ib nyuag laim muag ib nyuag laim muag mus ntsia rau tod. Kuv ntsia ua cas sawv tib tug dub nciab txij nkaus li ib sab no tshwm rau tom cov niag kab tsib tod ces kuv txawm xav tias, Ua cas leej twg txawm siv lub sawv tuaj tib tug dub nciab tod los ne? Muab lub teeb tib kab rau, thaum lub teeb cig plaws no xwb ces ua cas pom tib txav kiag mus rau nram cov kab tsib ploj ntais rau nrad lawm. Cev khaub ncaws ntawd mas kuv nco tau na. Thaum ploj ntais li ntawd lawm ces kuv nco tau kiag tias cev khaub ncaws yog cev khaub ncaws tuag cov txiv neej nws hnav lawm ntag. Npab, ua cas leej twg lam hnav ib cev khaub ncaws zoo nkaus cov niag khaub ncaws neeg tuag tuaj sawv rau tod ne, puas yog tias kuv qhov muag txaij xwb? Kuv tsa kiag taub hau los mus xam lawm ntag, npab, zoo nkaus li ib ce xob zom zaws tam sim ntawd ces kuv txawm hais rau hluas nkauj hais tias, Koj puas tau muaj hluas nraug dua li? Ces nws tias, Ub, kuv yeej tsis muaj hluas nraug li os. Lawv ntshai ntshai kuv, kuv yog ib tug neeg phem phem nkauj thiab ces lawv ntshai ntshai kuv ces lawv tsis muaj leej twg tuaj tham kuv, koj yog tus thawj thawj tug uas tuaj tham kuv. Thaum kuv tham li no, nrog nws tham tsuag li no tag nrho ces kuv tsa kiag taub hau los mus xauj tod na. Ua cas kuv pom dub lus ntawd mus rau nram qab tsib taug dua nrad, nrad mas li cog cog cov niag kab tsib, cov niag kab tsib daj ntau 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 nkaus thiab ces pom dub lus dub lus dub lus dua nrad lawm. Niag qaim qaim hli ces yeej pom na dub lus dub lus dub lus dua nrad. Zig zuag zig zuag zig zuag hnov poog no rau sab nrad zoo nkaus li nws dhia rau laj kab dua sab nraud lawm. Kuv txawm ras tau tias tej zaum ntshe yog kuv tuaj tham nws tus hluas nkauj lawm ntag lauj. Nws npau npau taws nws thiaj txhob txwm tuaj nyob tod nyas tuaj xauj ntag mog. Kuv rov qab nug hluas nkauj hais tias koj puas muaj hluas nraug tiag tiag, yog koj tsis muaj no los tsis ua cas, yog muaj no los ua zoo qhia rau kuv. Hluas nkauj kuj yeej hais tias hluas nkauj yeej tsis muaj hluas nraug tiag tiag li ntag, kuv mas tseem yog thawj thawj tug thiab xwb. Thiaj li rov qab khoov nrog hluas nkauj tham dua na, tham tham ib ntsis zoj ces zoo nkaus li thaum no rhiab rhiab ib ce ces Tham hluas nkauj ob peb kaug tag ces tig rov qab mus ntsia rau tom cov niag kab tsib. Ces hluas nkauj tham tas ces rov qab tig loo los mus hais tsuag tsuag lus rau hluas nkauj tag nrho ces tig rov qab mus ntsia rau tom cov kab tsib. Ib me ntsis zoj ntshe yuav ntev lawm na, li 1 xuab moos tawm ntawd lawm ntag lauj. Kuv txawm ke tham ke ntsia li no los tsis pom lawm ces tso siab lawm rov qab tig los nrog hluas nkauj tham. Tham ces tib tug niag qi muag nti dua lauj, tham tham ib me ntsis zog. Ua cas kuv hnov cov kab tsib tod zig zuag zig zuag zig zuag zig zuag no, tsa kiag taub hau saib ua cas cov kab tsib tod mas co zom zaws npaum nkaus li leej twg nyob rau tod, txhob txwm tso cov kab tsib tod xwb lauj. Ob, thaum no ces kuv ib ce ces xob zom zaws xob zom zaws xob zom zaws lawm ntag. Ua cas aub cia li tom vij vawj vij vawj vij vawj vij vawj tam sim ntawd qaum tsev ntawd lauj. Ntshe cov niag aub hnov cov niag kab tsib ntawd nrov ces cov aub los mus xauj na. Ces xyov yog aub pom kuv los yog aub pom tom cov niag kab tsib tod ces aub tom lauj. Tom vij vawj ntawd pem qaum tsev ces khiav tuag luab ntawd rau puag tom mus kaum tom qhov rooj txuas tod lawm. Ua rau kuv ib ce ces xob zom zaws tam sim ntawd ces kuv txawm hais rau hluas nkauj tias, ua cas nej cov aub pom kuv aub tom los yog ua li cas? Kuv ntsia mas tus hluas nkauj no nws yeej paub hais tias yog vim li cas lawm no ces tus hluas nkauj thiaj hais rau kuv tias, koj mus tsev lwm hmo tso koj mam li tuaj wb mam nyob dua yog no rau kuv. Kuv tias ua li cas? Tias tsis ua li cas, twb yog kuv tsaug tsaug zog lawm, es koj mus tsev lwm hmo tso koj tuaj wb mam li nyob dua nawb. Kuv xav hais tias zaum no mas tus hluas nraug tuaj lawm ntag lauj. Kuv thiaj li hais rau nws tias nyob ib pliag tso mas, ces nws tias koj mus tsev, koj mus tsev lwm hmo koj tuaj tso wb mam li nyob dua. Kuv hu tsis teb lawm ntag, hu tsis teb hu tsis teb lawm ntag, tej zaum nws tus hluas nraug tuaj lawm ntag lauj. Kuv thiaj li sawv tsees qhov ntawd ces los kiag rau tom lub qhov rooj txuas tom no, los txog rau tom no ces kuv los nkaum kiag tom no, nyob no tos thiab saib nws tus hluas nraug tuaj tham nws yuav zoo li cas. Kuv nyob ntawd txhauj kiag rov qab mus rau tom tog tsev kom qhov nws pw tod na ua cas pom dub lawv lus dub lawv lus rau puag nram nrov qab vaj nrad los mus rau ntawm cov kab tsib los mus na, pom dub lug dub lug dub lug dub lug dub lug no ua cas ho tsis chwv cov nplooj kab tsib li. Cov nplooj kab tsib yeej tsis hnov nrov rhuav li lawm na. Ua cas twb pom los dub lug dub lug no chaw plaws chaw plaws chaw plaws los tshwm plaws rau ntawm qhov do do tas zog. Ntawm qhov do do ntawd no ces lawv ua ib qho chaw ziab khaub ncaws na khi ib txoj nyuag hlua rau ntawd. Tsam no mas lub hli nyob siab siab rau saud lawm lauj. Ua cas chaw plaws chaw plaws nrad los tshwm plaws rau ntawd tib tug dub nciab lus plis pliaj ntus rau saum ntuj lawm. Ua cas tus neeg no yuav mus txawv tag npaum li, ntsej muag ntsia ntsoov rau saum lub hli xwb, nws los nrad los yeej tsis hnov chwv qhov twg li as. Ntsia zoo zoo thiab seb ho nws yuav ua li cas no ces los txog ntua rau ntawd. Nws txawm cia li tig lawv lees tig lawv lees tig lawv lees tag nrho ntawd ces nws cia li maj mam rhais ruam rhais ruam rhais ruam rhais ruam ntawd nce toj nce toj los mus rau pem hluas nkauj phab ntsa lawm lauj. Ob, hluas nkauj tus hluas nraug no ua cas yuav mus txawv tag npaum li no li na. Cia li los mus ploj ntais rau pem lawm na. Ploj ntais rau pem xwb ces kuv hnov hluas nkauj na, tam sim no tom txaj tuaj lawm. Hluas nkauj niam thiab hluas nkauj txiv txawm tias, Me ntxhais, ua li cas na? Niam, mob mob kuv hauv siab li os no. Kuv thiaj li xav zoj tau hais tias ua cas tus dub lawv lus dub lawv lus nrad no los mus ploj kiag rau tod xwb. Kuv tus hluas nkauj ntawd txawm cia li ntsaj kiag ib suab laus ntxhawv tod tuaj ne. Hluas nkauj niam thiab hluas nkauj txiv sawv vij voog tam sim nqa teeb nyem cig liab pes vog mus rau tom hluas nkauj txaj lawm lauj. Ub, nyob tsam sawv qhov no ntev thiab ces txaj muag thiab lawv tawm tuaj los lawv ho ceeb yus thiab ces mus lauj. Kuv thiaj li tawm plaws rau rau sab tim no ceeb nrooj los tom rooj vag. Maj mam qhib kiag rooj vag ces kuv tawm plaws rau sab nraud ces muab rooj vag laug kiag rau lawm na. Ces yeej hnov hluas nkauj niam thiab hluas nkauj txiv nrog rau hluas nkauj lawv ces tham plig plos plig plos plig plos plig plos rau tom lawv lub tsev os. Kuv cia li ceev nrooj los lawm cia li tsis quav ntsej. Kuv los dhau plaws qhov ntawd los mus kiag rau nram kuv ib niag phooj ywg ces kuv los txog rau nrad ces nws tias, Cas koj txawm sim los lawm? Kuv txawm teb nws tias, Ub, kuv niag hluas nkauj ntawd yawg, ua cas yuav mus txawv tag npaum li? Niag koj mus tham hluas nkauj qhov twg? Kuv txawm taw tes tias, Mus tham tom lub tsev tod. Peb mas peb tuaj thawj thawj zaug nyob rau hmo ntawd xwb ces koj los tsis paub kuv los tsis paub ces nws hais kuv tias, Ua cas ho txawv mas? Kuv txawm piav tsuag tsuag tas rau ces nws txawm hais rau kuv tias, Au yog, ntshe lawv cov hluas nraug, koj mus tham ces lawv khib khib cia li txhob txwm tuaj nyob tom tej hem yus kom yus khiav xwb. Ces kuj xav hais tias ntshe yog zoo ib yam li qhov nws hais ntawd no na. Los zov nws tham hluas nkauj lauj, tham tham ntev lawm na, tsam no twb 11 moos rau 12 moos ntawd lawm lauj. Kuv mus hais nws hais tias mus tsev los pog, nws tias, Ub, lig lig tsam no lawm ces tsis mus lawm. Tham hluas nkauj ib me ntsis kom li 3 moos rau 4 moos tso peb mam li mus mas. Yog hais tias koj sab lawm no ces koj mus muab lawv cov nqeeb ntawd coj los puas koj pw ua ntej ntawd. Kuv txawm kab teeb kiag mus xyuas rau pem qaum tsev na, ub, lawv hlais tau ib co nqeeb nws ua lub es luaj nkaus li kab hais tias luaj nkaus li ib khawm tes ib khawm tes no ntag lauj. Kuv txawm mus daws tsuag tsuag tau ib pob ces kuv coj los pua kiag rau ntawm lub niag ncej cog kuv los pw ntawd. Kuv txawm tab tom tsaug zog looj hlias looj hlias looj hlias looj hlias xwb, kuv txawm sim ua kiag yawg Tooj hais tias kuv niag hluas nkauj txawm siv khiav khiav tuaj hais rau kuv hais tias, Ab, ua cas koj los nrog kuv tham ib nyuag pliag ntsis ntawd xwb koj txawm siv khiav los rau tom no lawm na, pab wb rov qab mus nyob rau tom peb lub tsev os. Nws txawm muab kuv rub kiag, muab kuv rub kiag, thaum no kuv ntsia nws mas nws zoo zoo nkauj na, muab kuv rub kiag ces kuv txawm hais rau nws hais tias, Ua, txhob rub kuv li koj mas, nyob tsam ces kuv tus phooj ywg pom ces kuv txaj muag lawm thiab. Es yuav mus no los wb mam li mus zoo zoo xwb. Nws txawm cia li muab kuv rub kiag rub kiag tam sim no kuv hnov dheev. Kuv hnov dheev los ua cas ntuj teb txias zias, kuv niag phooj ywg tham hluas nkauj tuj tawm tuj tawm ntawm kuv ko taw tsis deb ntawd. Ua cas lam npau suav li no ne? Tsis yog tias kuv niag hluas nkauj tod muaj dab pob. Xav zog, ab, twb npau suav pom nws zoo nkauj tag npaum no lawm, pom tus neeg tiag tiag ntshe yuav zoo nkauj npaum li no thiab lauj. Kuv thiaj li sawv los zaum zaum ces kuv thiaj li hais rau kuv niag npawg hais tias, Pais los as, peb mus tsev los as. Nws ho hais rau kuv tias, Ua siab ntev mas, kav tsij pw twj ywm, kuv tham hluas nkauj ib me ntsis 3 moos rau 4 moos ces peb mam li mus. Lawv los lawv yeej tsis tau mus tsev thiab na, lawv yeej nyob tos wb xwb. Ua, yus niag tsis muaj hluas nkauj tham lawm, lawv muaj hluas nkauj tham, yuav kom yus mus tos lawv yuav cas tos tau. Kuv txawm hais rau kuv niag phooj ywg ntawd hais tias, Yog li ntawd no ces kuv rov qab mus tham hluas nkauj tod lawm na. Ib me ntsis li cas no los koj yuav tsum los hu kuv, kuv mas kuv tham hluas nkauj nyob tom lub tsev tod. Ces kuv qhia rau nws tas ces nws tias, Ua li ntawd, ib pliag mus li cas lawv los no los kuv mam li coj lawv los peb mam los nrhiav koj. Rov qab tuaj mus na, thaum no mas lub hli twb tab tom yuav poob rau puag tim npoo roob os. Qaij num rau puag tid, peb nyob rau yav niag toj siab ntawd mas ua ua roob ua hav ces thaum lub hli mus rau puag tid lawm ces cov uas ntis, cov hau hav ntawd lawm ces tsis pom kev lawm na. Kuv mus txog rau ntawd, ua cas ntim lub hli lawm ces o, tsis pom kev lawm lauj. Mus txog rau tom no na ces ua ciav kab teeb mus, kab kab teeb dhau plaws ntawm qhov muaj duab hli no tuaj tom ntej zog me ntsis ces kuj pom kev ntsa ntsa tsawv ces muab teeb tua. Thiaj li maj mam mus maj mam mus maj mam mus txog rau tom hluas nkauj lub rooj vag, mloog mloog ntuj teb ntsiag mus tos. Kuv txawm maj mam qhib lub qhov rooj, lub rooj vag ntawd ces kuv mam li nkag mus rau hauv kaw lub rooj vag rau kuv thiaj li mus txog rau tom hluas nkauj phab ntsa. Txog rau tod twb xav zoj hais tias, ab, cia li khoov kiag hu nws xwb. Tab sis ho xav hais tias twb los txog rau ntawm no tsam no hluas nkauj tsaug zog heev lawm ces kab teeb rau hluas nkauj thiab seb puas pom hluas nkauj liab qab pom los yog hais tias seb puas pom hluas nkauj zoo nkauj li cas na. Txhua txhua zaum yus mus tham hluas nkauj tej mas muaj tej hmo koj mus kab teeb ces yog hluas nkauj hnav tiab ces yus thaum ntawd mas tsis tau muaj xab li hnav thiab ces hluas nkauj ces yeej pw tsuam caj cuam ces ho pob tais ces dawb paug li lauj. Txawm xav hais tias kab kiag teeb rau seb puas zoo li ntawd no, cas kuv kab kiag teeb rau. Nyob rau ntawm lub qhov tsev ntawd no ces thaum kuv kab teeb mus ces tab tom pom txij nkaus rau ntawm uas nws ob lub mis no mus rau nram nws lub duav xwb ho tsis pom kiag rau nram qhov chaw ua neej thiab. Kab teeb kiag rau, hnav khub ncaws zoo zoo pw tib tug zoo li cas rau hauv. Tus no mas ntshe yuav tsis khwv qhov yuav pom nws li lauj. Kab kiag teeb rau daim txiag nram hav rau hauv, pom kiag txij nkaus ntawm ob sab ncej puab no mus rau lub hauv caug dua nrad lawm thiab xwb. Nws kuj hnav khub ncaws zoo zoo li no yeej tsis pom li os. Kuv thiaj txav zog los rau pem toj zog dhau plaws daim uas kuv xub xub tsom ntawd tom ntej zog no me ntsis, kab kiag daim ntawd mus rau hauv tab tom txij nkaus li ntawm cov plaub hau los mus rau lub ntsej muag. Kuj ho tsis tag rau ntawm lub pob tsaig thiab na. Pom kiag txij nkaus rau ntawm lub ntsej muag xwb rau qhov hauv mas lawv kuj muab ntaub thaiv ua dog ua dig thiab lawv kuj ho rau vij tsam rau ces yeej pom tsis tag. Kuv ntsia kiag ntawm lub pob pliaj ua cas lub pob pliaj ntawd tib lub niag xiav lus. Ua cas niag hluas nkauj no lub pob pliaj xiav lus li no ne? Puas yog hais tias niag hluas nkauj no thaum lawv tsis tuaj tham niag pob pliaj no ntshe zoo li cov laus hais os, cov niag me nyuam txhoj txhoj pob pheej tuag ciaj tuag ciaj li no ntshe lawv ntov nkaj rau pob, nws ntsej muag thiaj li xiav lus li no pob. Maj mam kab kiag rau nram hav zog me ntsis ua saib kiag ob lub niag qhov muag. Ua cas ob lub qhov muag hlaws hlaws, kab kiag rau nrad ces lub niag caj ntswg ces ua luaj nkaus li ntiv taw xoo lauj. Thaum pom kiag tus caj ntswg luaj ntiv taw xoo lawm ces maj mam nyom lub teeb, maj mam nyom lub teeb ces thaum lub teeb mus kiag rau nram lub pob tsaig ces pom tsis tshua tseeb heev. Daim niag di ncauj ces loj li loj lauj. Ua cas yuav mus txawv tag npaum li no niag hluas nkauj no na? Kuv maj mam txav kiag los rau ntawm sab phab ntsa ntawd tab sis mas sab phab ntsa puab rau ntawm lub qhov rooj tag na. Kuv los kiag rau ntawd ces tab tsam li ob daim txiag rau ntawd xwb ces yeej yog ncaj ncaj ntawm nws hauv pliaj hauv taub hau ntawd lawm ntag. Ua cas kuv kab kiag teeb ntawd qhov rooj mus rau hauv ntsia, ua cas tus pw rau ntawm ib sab ntawd mas pw ze ze rau tom phab ntsa tom no, mas yeej pom txij nkaus lub xwb pwg. Ho nyob rau ntawm uas ib sab pom lub xub pwg ntawd no ces ho pom ib tug hluas nkauj pw rau ntawd lub ntsej muag mas dawb paug zoo zoo nkauj ntag, plaub hau ces ntxhov txum npag. No yog ob leeg pw los cas ne, cas ib tug yuav mus txawv tshaib ib tug li. Kuv rov qab tuaj kiag tom no, rov qab kab kiag tom no mus rau lub ntsej muag mas loj li loj, ua tsis khwv lawm lauj. Tus no ntshe yog dab tuag pob, txawm xav tau kiag li no xwb ces ua cas kuv ib ce txawm siv txias zias tam sim lauj. Txias zias nram ko taw tuaj mus ti nkaus taub hau ces zoo nkaus li yuav tsaus muag yuav tsaus muag ces xav zoj, ua tsis khwv na. Ua li no ib ntsis tsaus muag rau qhov no thiab lub ntuj kaj yus tsis hnov ces lawv tuaj pom yus txaj muag. Tsis kab los rau nram hav zog thiab seb yog tus no yog dab tuag no mas yuav tsum hnav ib ce khaub ncaws dab tuag na. Kuv txawm kab kiag rov qab rov nrad no saib zoo zoo na, hu, ua cas tsis yog lub cev poj niam puag ta kuv pom lawm, tib lub niag cev mas hnav cov niag khaub ncaws Hmoob mas tsam li tsam lauj, ntsia ces yog cev khaub ncaws cov txiv neej thaum lawv muab coj mus hnav cov khaub ncaws tuag ntawd rau ntag. Ua tus no yog dab tuag lawm tiag. Kab kiag teeb rau pem toj zog xauj kiag rau tom ntej ua cas tus hluas nkauj pw tib pob rau sab tod, mas tus hluas nkauj ho tig xub ntiag mus rau tom rooj txag lawm na ces tsis pom zoo heev ces, o, tus no ntshe yog dab tuag, dab tuag los nrog niag hluas nkauj no pw pob. Kuv ntshai ceev ceev tam sim ntawd ces kuv cia li tso plhuav tseg ces kuv thiaj tuaj kiag teeb ncaj qha taug kiag lawv qab tsib taug ntawd los rau tom no los qhib kiag rooj vag. Kuv thiaj li ncaj qha los rau nram kuv niag phooj ywg ntawd ces los txog rau nram no, tsis pom nws lawm lauj. Thaum no ces nws ntxias tau hluas nkauj ces hluas nkauj qhib qhov rooj rau nws mus nrog hluas nkauj pw na. Tsam no mas twb yog 2 moos rau 3 moos lawm na. Ces ntshe nws ntxias ntev ntev no hluas nkauj mam li qhib qhov rooj rau nws mus nrog hluas nkauj pw na. Kuv mloog ua cas tsis hnov ua suab sab dab tsi li thiab, ua kuv niag npawg khiav lawm lauj. Cov niag tsov tom no mus tsev lawv tsis los nrhiav kuv ntag lauj. Kuv thiaj li zaum ntua rau ntawm lub tog ntawd ces tsa tus hluas nkauj ntawd hais tias seb kuv tus phooj ywg puas tau mus tsev no ces kuv thiaj li tsa nws na, tsis paub npe ces kuv txawm hu tias hluas nkauj, hluas nkauj, koj puas hnov lawm? Nws txawm teb nkaus kuv hais tias hnov kawg, koj muaj lus dab tsi nrog kuv tham thiab ua cas tsam no lig ua luaj li koj mam tuaj? Kuv txawm hais rau nws hais tias kuv yog koj tus hluas nraug hmo no koj tham tham ntawd nws tus phooj ywg. Wb sib teem hais tias kom kuv los rau ntawm nws no, ua cas kuv los txog tsis pom nws lawm, nws hais rau koj nws mus tsev lawm los mus qhov twg lawm? Hluas nkauj ces tsis pom qab hais cas ces hluas nkauj hais tias, twb yog hais tias kuv qhib qhov rooj nws los pw rau hauv tsev hauv no lawm. Kuv tias yog li ntawd ces koj pab mus tsa nws tso kom nws sawv los wb yuav mus tsev twb yuav kaj ntug lawm. Kuv hnov hluas nkauj tsa tsa nws rau ntawm hluas nkauj phab ntsa ntawd tag ces ua cas nws cia li sawv maj mam ua xub xuav xub xuav los rau tom qhov rooj. Los mus qhib kiag lub qhov rooj tag ces tawm plaws rau hluas nkauj kaw rau hluas nkauj rov qab mus pw. Nws txawm los hais rau kuv tias, ua cas koj los ntxov luaj li? Koj puas paub hais tias kuv tseem ua hauj lwm no na, koj los tab kaum li no ces ib me ntsis ces daig phom ces tuag ntag hos. Kuv txawm hais rau nws tias daig phom daig phom, koj tsis paub hais tias kuv mus rau tod ces niag hluas nkauj tod puag raws ib niag dab tuag pw tiag yawg. Kuv niag phooj ywg txawm tias txhob dag li koj, ua ib tug neeg nyob es nws puag tau ib tug dab tuag qhov twg na, koj txhob mus dag li koj me, lawv hnov si muaj lus lauj. Kuv tias tiag tiag ho, kuv coj koj mus saib mas. Nws txawm hais rau kuv tias mus, wb sim mus saib soj. Wb thiaj li ceev nrooj ces tsis tham hluas nkauj los ceev nrooj ntawd los txog ntua kuv tus hluas nkauj lub rooj vag. Tab tom yuav nkag rau hauv xwb ces nws txawm hais rau kuv tias, o, kav liam puas chawj yawg, wb mus rau hauv yuav yog zoo tsis zoo ib me ntsis ces lawv muab liam li ub li no rau wb ces o, thaum no wb yuav laib lav. Kav liam wb tsis mus xauj. Wb cia li tsis mus xauj thiab lauj. Wb cia li tawm kiag qhov ntawd ces los rau nram no ces los mus soo rau cov phooj ywg tas ces peb thiaj li los mus. Thaum no mas twb yog 4 moos tawm rau ze rau 5 moos lawm. Peb thiaj los txog tsev ces o, los tau ob hmos lawm. Cov phooj ywg pheej yaum kuv kom rov qab mus tham hluas nkauj ces kuv hais rau lawv hais tias tsis muaj hluas nkauj ces nej mus nej lauj, kuv tsis mus lawm. Lawv twb mus tau ntshe yog peb plaub hmos ntawd lawm ces pheej xav txog niag hluas nkauj ntawd ab, ua cas nws yuav hais lus zoo tag npaum li ntawd. Ntshe hmo no rov qab nrog cov phooj ywg mus xauj thiab seb puas zoo ntxim hlub thiab zoo ntxim nyiam lauj. Yog zoo no ces yuav tham tus no los tham tej zaum ntshe yog nws cov viv ncaus pob los yog tias nws muaj cov nus tej zoo li ntawd los nrog nws pw xwb. Lub siab ntxias rau lub plawv ces ua cas txawm cia li kub siab lug hais tias tuaj mus lauj. Hmo no ces cov phooj ywg tuaj mus tham hluas nkauj ces lawv tsis yaum kuv lawm. Kuv noj hmo tsuag tsuag tas ces kuv thiaj li khiav kiag tuaj rau pem tus phooj ywg uas nws hais tias kom wb mus saib kuv tus hluas nkauj seb puas yog dab no na. Kuv mus txog rau pem ces tab tom ua zoo nraug ntxiag, kuv txawm hais rau nws tias koj mus dab tsi? Ces tias rov qab mus tham hluas nkauj puag pem lawv zos dua. Kuv tias yog li ntawd kuv nrog nej mus thiab. Ces tias koj twb tsis muaj hluas nkauj koj twb tsis mus lawm no ne. Kuv tias lam rov qab mus xauj kuv tus hluas nkauj dua. Tias yog mus ces mus xwb tiag, pais kuv tab tom mus tam sim no no ces peb thiaj li tawm tuaj. Ces peb tuaj tuaj txog rau puag tom Hmoob lub zos tom no ces twb lig lawm na, cov niag tub hluas hauv ces lawv twb mus pw ntsiag tag lawm lauj, tuaj poob thav rau hauv zos xwb ces kuv cov niag phooj ywg nyias mus tham nyias luag nkauj tas li lawm na. Ces kuv thiab kuv niag phooj ywg thaum kom wb mus saib kuv niag hluas nkauj dab ntawd no ces wb txawm yog ua ke mus rau pem, mus txog rau pem ces nws ncaim rau tom nws tus hluas nkauj lawm ces kuv thiaj nce ntawm rau pem toj zog. Txog ntawm hluas nkauj tsev ces twb xav zoj hais tias kab kiag teeb mus, tiam sis ho xav hais tias kav liam puas chawj lawm mas tsaus tsaus ntuj li no ces maj mam mus. Tsis kab teeb, yog kab teeb mus ces ntshe hluas nkauj paub hais tias yus mus no ces hluas nkauj tsis kam teb yus lawm, maj mam mus. Kuv txawm cia li maj mam tsis kab teeb na, maj mam mus maj mam mus maj mam mus xuas ko taw xuas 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 ntawd mus txog ntawm qhov rooj tag kiag rau tom ntej zog yuav luag txog rau ntawm ces kaum tsev. Ua cas kuv cia li hnov sawv vij voog ntawd rau tod lawm lauj. Npaum nkaus li leej twg ceeb yus vij voog li ces kluag kluag rau tod lawm. Cov niag nplooj kab tsib tom no zig zuag zig zuag zig zuag zig zuag no rau tom ub lawm. Kuv mam li kab kiag teeb tam sim no rau tod ua cas pom cov nroj co zom zaws rau tom ub xwb. Ob, tus niag hluas nraug no ua cas ceeb kuv ho. Tej zaum kuv tuaj kuv tsis kab teeb ces nws pom kuv ces nws xav tias ntshe yog dab lauj, nws thiaj li khiav ntawd tod lauj. Kav liam puas chawj, tsam no tab tom tau hluas nkauj tham. Kuv txawm kab teeb kiag saum no mus rau hauv ces hluas nkauj mas twb tsis tau tsug zog na. Lub niag teeb ci rau hluas nkauj qhov muag ces hluas nkauj pom nkaus ntsej muag lawm. Ces kuv thiaj li tua kiag lub teeb ces zaum kiag rau ntawd kuv tab tom hu hluas nkauj tias Sua, koj puas tau tsug zog? Ces nws hais tias kuv tsis tau tsug zog. Thiaj li nug nws tias tus khiav zig zuag no lawm tod yog leej twg lawm? Thaum no ces kuv niag hluas nkauj nws mam qhia tias twb yog ib tug phooj ywg Hmoob tuaj kev deb tuaj los nrog kuv tham ua si xwb. Npab, kuv tus hluas nkauj no nws twb hais tias nws tsis muaj hluas nraug no na, ua cas ho tias muaj hluas nraug tuaj kev deb tuaj nrog nws tham ua si no leej twg ne? Nug nug ces nws tsis kam qhia os. Txawm kav liam nws thiab kuv rov qab sib tham sib tham sib tham sib tham dua. Tham hmo no ib hmos ces o, zoo zoo siab lauj, yam zoo nkaus li hluas nkauj tham zoo thiab hmo no mas zoo nkaus li tsis muaj dab tsi nrov tsis hnov ua suab sab dab tsi li os. Dhau kiag no los mus ces tab tuaj ntawd lawm, ib hmos ces tuaj ib lwm, tej zaum ob hmos ces tuaj ib lwm. Cas tus dab no cuag nkaus li nws paub yus thiab tiag, hmo yus tuaj nws tsis tuaj lawm, hmo yus tsis mus nws mam li tuaj mus nrog hluas nkauj tham thiab. Los mus rau ntshe twb ntev lawm na, ntshe thaj tsam kaum tawm hnub rau tom qab ntawd lawm ces rov qab mus tham hluas nkauj nyob rau hmo ntawd thiab kuv mus txog hmo no mas mus ntxov ntxov mus soj seb kom pom hluas nkauj no na. Mus ces tsaus zuag ces peb nkag plaws mus rau hauv zos lawm ntawd na, nyias mus soj nyias tus hluas nkauj, kuv txawm mus soj kuv tus hluas nkauj kuv mus txog. Txawm tuaj rau pem qaum tsev pem no, saib mus rau hauv tsev ces o, ua cas kuv tus hluas nkauj mas yog ib tug neeg zoo zoo nkauj ces kuj teeb teeb tim thiab. Lub pob tw kuj dav vees, ob lub xub ntiag mas loj li loj lauj, ua hauj lwm fab pem fo hauv, kuv txawm xav tias tus no ntag lauj. Tus no seb puas yog kuv tus hluas nkauj no ces nws niam txawm hu tias Sua no ces nws teb nkaus tias hawb, muaj dab tsi niam? Kuv paub tau kiag tias o, tus no yog kuv tus hluas nkauj kuv tham lawm lauj. Ntsia mas tib tug puv tshaj plaws li lauj, ua hauj lwm fab pem fo rau pem rau nrad. Li cas los tham tus no yuav tus no xwb zoo nkauj txaus lawm. Nyob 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 lawv noj hmo tag ces hluas nkauj thiaj mus nce chaw pw. Hluas nkauj nyuam qhuav mus nce kiag chaw pw xwb ces kuv mus zaum ntua rau ntawm kuv nrog hluas nkauj tham lawm ntag na. Tham tham ib me ntsis zog, ntxim li yog 10 mus rau 11 moos ntawd ua cas kuv ntsia mus rau nram qab tsib taug nrad ces ua li puag ta kuv tham na, nws yeej muaj ib txoj niag hlua ziab kub ncaws rau sab nrad. Ces dhau txoj hlua ntawd rau nram ub ces cog ib co tsawb thiab ib co kab tsib nyob rau nrad. Cas kuv nyob pem no ntsia mus rau nram cov kab tsib nrad ua cas pom dawb nyuag lem lias zoo nkaus li ib leej twg hnav ib ce khaub ncaws dawb dawb es sawv rau nrad. Hmo no ces tsaus tsaus hli lawm ces tsis pom tseeb heev lawm na, tsuas pom dawb dawb xwb. Kuv txawm nrog hluas nkauj tham thiab kuv thiaj muaj lub teeb nyem coj los mus tib kab rau. Thaum kuv kab lub teeb nyem cig plaws no ces zoo nkaus li nws zais nws tus kheej tsis tha ces nws cia li sawv tib tug niag ntseg ntsees rau nrad, kuv ntsia ces zoo nkaus yog daim khaub hlab es lawv muab coj mus khuam rau ntawm txoj niag hlua ziab kub ncaws xwb na. Ntsia mus rau hauv av ua cas cia li yoj yoj cua tuaj ces cia li nplawm nplawm zoo nkaus li daim khaub hlab lawm xwb. Khaub hlab xwb hos. Muab lub teeb tua ces rov qab nrog hluas nkauj tham lawm, pheej tham pheej tham pheej tham pheej tham ib ntsis zoj xwb. Ua cas cia li ua av zuag no pem qaum tsev tuaj rau saum qaum tsev na, tsis rua tsis rua tsis rua tib tauj tib tauj tib tauj rau pem. Kuv txawm hais rau kuv tus hluas nkauj tias, Au, puas yog tias koj cov hluas nraug tuaj lawv txhob txwm ua av rau saum qaum tsev ne? Kuv tus hluas nkauj txawm hais rau kuv tias, Tsis yog, tej zaum ntshe yog leej twg xwb os. Pheej tham pheej tham pheej tham tsis mloog li, tsis xav hais tias yuav yog dab hem li lauj. Kuv nyob tib pliag ntsis ntawd lawv tus txiv aub no ces pw ntawm kuv nraub qaum rau pem toj zog cov uas nqeeb lawv muab tso ntawm qaum tsev no na, ces nws pw rau saum cov nqeeb saud. Ua cas nws cia li tom tuag luab npaum nkaus li muaj ib tug dab tsi sawv rau ntawd lawm ces hu yuav tom tsaus ze li no ces nws ho tsis tias tom es khiav mus rau tom uas qhov rooj txuas tod, ho nws tom ces nws cia li tig pob tw ncaj rau nram kuv ces cia li los mus phoom kuv lauj. Thaum nws los phoom kuv ces kuv sawv tsees thiab ces nws pom dheev yog kuv. Nws pom ntshe nws pom tsis tseeb heev los cas lauj, nws qhuas tias ntshe yog dab no ces o yau, thaum no niag aub ntawd cia li pw nthi rau hauv av ces quaj tuag luab npaum nkaus li koj yuav xuas qws rau. Cas niag aub zoo li no ces kuv txawm ntxais quav hniav nthe kiag nws ob peb suab tias aub, aub no ces hu hluas nkauj niam thiab txiv lawv xav tias ntshe yog aub tom kuv lawm no lauj, ces lawv cia li sawv vij vooj hauv tsev tuaj mus ces thaum no tsis nco qab mloog. Tau kuv nco xwb ua cas yeem teeb txawm siv cig liab vog rau kuv lawm. Kuv mam li tig mus na, ua hluas nkauj txiv thiab hluas nkauj niam nkawd nqa ob lub niag teeb tuaj tuaj kab rau kuv. Niag aub nyob rau pem toj ces nws txawm tias tub, puas yog aub tom koj? Kuv tias tsis yog, twb yog aub pw rau pem cov nqeeb pem, xyov aub tom aub dab tsi, aub dhia los mus phoom kuv xwb. Tias o, xav hais tias ntshe yog aub los tom koj lawm no. Yog li ko no ces los hauv tsev no, koj tuaj ces los hauv tsev no. Ces kuv tias ib pliag kuv mam li los. Nkawd cia li rov qab rau hauv ces kuv tshee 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 na, thaum aub los phoom kuv no ces kuv ceeb loj kawg nkaus thiab tshee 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 ces ib me ntsis zog rov qab nrog hluas nkauj tham dua, tham tham los rau yav yuav kaj ntug ntawd ces nkees lawm thiab ces kuv mus pw lawm na no. Hais no rau hluas nkauj ces hluas nkauj tias ua li ntawd tag kis ne koj puas mus dab tsi no rau kuv ces kuv tias tag kis ces seb puas mus nrog cov niam cov txiv lawv mus liaj mus teb xwb a, es koj hais dab tsi? Nyob rau hnub no mas hluas nkauj niam thiab hluas nkauj txiv lawv ces mus ev pob kws tsis tau tag os, ces tag kis ces yog tias tau li ob leeg peb leeg ntxiv no ces mus ev ib hnub xwb ces tag lawm. Ces hluas nkauj txawm hais rau kuv tias yog koj kam no, tag kis koj puas kam nyob, koj nrog kuv wb mus nrog kuv niam thiab kuv txiv nkawd ev pob kws. Kuv txawm tias o, yog mus ev pob kws no tau kawg los mas, kuv mus tsev tso kuv mam li khiav khiav rov qab tuaj. Ces tias o, koj mus deb deb lawm ces kav liam koj tsis tuaj. Yog tias koj nyob no ces noj mov noj tshais ntawm peb no tag ces kuv ntim mov rau thiab es kawm ces peb mus xwb, ho yog koj tseem mus nram tsev ces deb deb lawm kav liam koj txhob tuaj lawm. Xav zoj tas li no, hluas nkauj mam li yaum yus ib zaug xwb ces tej zaum ntshe yuav tau hauj lwm lauj. Kuv thiaj li teb rau hluas nkauj tias ua li ntawd los mas kuv mam hais kuv ob tug phooj ywg ntxiv thiab, npaj ib ob lub kawm na peb mam li pab koj ev. Hluas nkauj hais tias ua li ntawd los mas thov nej pab kuv thiab, rau qhov kuv niam thiab kuv txiv nkawd xwb ces sab sab nkawd lawm. Kuv tias ua li ntawd los mas koj tsis hais ne, yog hais no ces peb tuaj mus pab koj niam thiab koj txiv nkawd ris los rau hauv tsev no thiab. Sib tham sib tham sib tham ces thaum no tsis nco qab ntshai dab lawm na. Muaj siab qhov hluas nkauj yaum yus mus ev pob kws ces tau nrog hluas nkauj ua ke ntxwb ntxiaj ces ntshe yuav zoo yus siab heev. Tham tham hluas nkauj los mus txog ntua lub sij hawm thaum 3 moos rau 4 moos ntawd ces o, tsam no tsaug zog dhau lawm yuav tau mus so me me. Ib me ntsis nrog hluas nkauj mus rau pem teb thiaj li tsis tsaug tsaug zog thiab ua tau teb os no ces kuv txawm rau hluas nkauj tias sab heev lawm ces kuv mus rau nram kuv ob tug phooj ywg, kuv mus pw rau nrad lawm na, ib ntsis zog no ces wb mam li rov los peb mam li mus pem nej teb. Ces kuv tus hluas nkauj tias ua li ntawd mas ib me ntsis zog no ces nej los, los ces noj tshais tso peb yuav mus. Kuv tias ua li ntawd. Kuv nyuam qhuav tso plhuav hluas nkauj tseg ntawd na, sawv tsees tam sim ntawd ntsia kiag mus rau tom ncauj ke uas kuv yuav los, ua cas sawv tib tug dawb paug rau tom no lauj. Kuv muab kuv lub teeb coj los mus kab kiag ua cas ho sawv ib rau ntawm tus ncej uas yog mus kaum kiag yuav mus rau pem qhov rooj txuas ntawd. Xub ntiag ces tig mus rau pem qhov rooj txuas ntag na, kab kiag teeb rau ces sawv tib tug dawb paug rau tod ntag. Ua cas ho los sawv tib tug dawb paug rau ntawd, kab kiag teeb mus rau nram, qhov pog tas uas kuv kab teeb mus pom sawv ib tug dawb paug rau nrad, ntsia mus rau nrad ua cas pawv lawm. Rov qab kab loo teeb los rau tom qhov niag dawb paug tom no na, ua cas tib tug dawb paug lauj. Thooj nkaus li daim khaub hlab na, kuj tsis thooj li tus tib neeg tab sis mas thooj nkaus daim khaub hlab. Xav zoj hais tias tej zaum yuav tsum yog khaub hlab xwb, kav tsij los mus lauj no ces kuv txawm rhais kiag ob peb ruam yuav luag los mus txog ntua rau hluas nkauj lawv lub qhov rooj tag na. Ua cas zoo nkaus li tuaj kiag ib nthwv cua nrad tuaj tib nplawg no ces zoo nkaus li daim khaub hlab ntawd cia ya plaws poob thav mus rau hauv av. Es zoo nkaus li los mus rau pem lub qhov rooj txuas lawm ces kuv txawm ceeb rooj los mus kab kiag teeb rau na ua cas pawv lawm lauj, tsis pom qhov dawb dawb ntawd lawm. Mas zoo nkaus li nws poob kiag rau hauv av no lawm los sav, kab kiag teeb nrhiav tag nrho ntawd ces tsis pom qhov twg lauj. Ib ce ces thaum no ces kub lug sov so ho zoo nkaus li rhiab nkaim. Tus no tej zaum ntshe yuav tsis yog neeg lawm na, tus no ntshe yog dab lawm xwb. Kuv thiaj li rais ruam ceev ntoo ntawd los rau tom rooj vag tom no los qhib kiag rooj vag kaw rau. Khiav khiav los rau nram kuv niag phooj ywg na, los txog rau nram no ua los kab teeb cas pawv lawm. Tsis pom kuv niag phooj ywg zaum rau ntawd lawm thiab ces tej zaum ntshe nws mus nrog hluas nkauj pw hauv lawm lauj. Kuv thiaj li los muab lub niag nqeeb coj los pua tsuag tsuag rau ntawd ces kuv thiaj li pw. Kuv nyuam qhuav pw ntsiag zog xwb lauj, ua cas kuv niag phooj ywg thiab niag hluas nkauj nkawd mas ua txaj mas qib qej qib qej qib qej rau sab hauv ces thiaj paub tias nkawd tseem pw ua ke rau hauv ces kav liam pom chawj kuv tsaug kuv zog nyob rau ntawm no. Kuv txawm cia li tsaug zog lawm na. Tos kuv hnov xwb ces kuv niag phooj ywg twb los tsa tsa kuv tias sawv, twb yuav kaj ntug lawm ces sawv los peb yuav mus tsev lauj. Kuv txawm ua tib tug niag mem moj qus tsawv ces wb thiaj los mus na, los mus txog rau nram no ces sib sau tau cov phooj ywg. Peb muaj plaub leeg, hnub no peb tuaj mus plaub leeg ntawd ces sib sau tau ces kuv txawm hais rau lawv tias, Ob, hluas nkauj thov kom mus nrog hluas nkauj pab ev pob kws no, ua li ntawd saib leej twg puas khoom, yog khoom no nrog kuv mus. Cov phooj ywg lawv sawv daws kuj tias, Ab, yog hluas nkauj thov lawm ces kuj khoom xwb tiag, tab sis mas mus hais koj tus hluas nkauj kom tus hluas nkauj tuaj mus yaum peb cov thiab, es peb thiaj li muaj siab nrog koj tus hluas nkauj mus ev nws cov pob kws thiab no ces, tsam no yuav pom kev ces yuav ua li cas no? Cov phooj ywg thiaj hais rau kuv tias, Mus tsam no ntag los mas, hluas nkauj tab tom sawv los mus ua tshais ces koj mus hais hluas nkauj xwb ntag. Kuv thiab kuv ib tug phooj ywg wb thiaj li ceev nrooj los mus ces los txog rau ntawm kuv tus hluas nkauj ces tab tom nws sawv los mus ua tshais noj ces wb thiaj khob khob qhov rooj, nws thiaj li qhib qhov rooj ces tias, Ua cas? Kuv thiaj li hais rau kuv tus hluas nkauj tias, Nag hmo mas koj yaum kuv li ntawd no tab sis kuv twb yaum cov phooj ywg lawm. Lawv kuj hais tias yuav mus los mus tab sis mas kom koj mus yaum lawv cov hluas nkauj thiab lawv thiaj li muaj siab mus. Kuv tus hluas nkauj tias, Lawv cov hluas nkauj tus twg rau tus twg no ces qhia tsuag tsuag npe tas rau ces nws, Ua li ntawd kuv mam kom kuv niam sawv los mus saib mov no tso kuv mam li mus hais lawv. Ces nws thiaj tsa nws niam na, nws niam sawv los mus saib mov los ces nws thiaj li tawm tuaj mus hais kuv cov niag phooj ywg cov hluas nkauj os, ces thaum no ces ho tsis nrog hluas nkauj mus thiab lauj. Ces peb cia li los sawv tib cov niag ruam los thiab cov niag hab nuv ntawm hluas nkauj rooj vag ces nyob nyob ntawd hluas nkauj los ua tau tshais siav ces thiaj li hu peb sawv daws mus, mus noj mov tag ces kuj nrhiav kawm nrhiav ub nrhiav no ces lawv cov hluas nkauj kuj tuaj ces peb thiaj li mus rau tom teb na. Mus txog rau tom hluas nkauj lawv teb ces tshuav pob kws kuj yog tsis tshua ntau pes tsawg lawm na. Peb pab no kab hais tias muaj tsib rau leej ntawd lawm thiab ces rau rau siab kaj ib tav su dua xwb ces tag lawm. Peb txawm pab kuv tus hluas nkauj ntais na, pheej ntais pheej ntais pheej ntais ces hnub no nruab hnub pom kuv tus hluas nkauj, nws kuj yog ib tug neeg zoo zoo ntxim ntxim hlub tag zog na. Tham hluas rau yus ces tham luag ntxhawv ntxhi xwb, hnub no ces pom hluas nkauj tseeb tseeb thiab yus nyiam hluas nkauj heev lawm. Peb mus pab hluas nkauj ntais pob kws tsuag tsuag tav su dua xwb ces ib leeg ev ib kawg los mus. Peb ev los mus ib leeg ob fij xwb ces tag nrho lawm lauj. Peb thiaj li los tsev na, thaum no mas tab tom 4 moos rau 5 moos ntawd ces yuav nyob tham hluas nkauj los ua hauj lwm ib hnub li no ces tsw tsw fws lawm thiab ces los mus tsev tso, los mus da dej tej yuav tuaj los mam li tuaj no ces peb rov qab los mus da dej. Los txog rau nram zos no noj hmo tag da dej tas ces lig lawm thiab lauj, 8 moos 9 moos lawm. Rov mus txog rau pem hluas nkauj, tus tau tham los kuj tau, tus tsis tau tham los ntshe yuav tsis tau no ces thiaj tias hmo no ces peb tsis mus tso, cia lwm hmo. Rov qab tos txog rau lwm hmo ces peb tuaj mus ntag na. Tuaj tuaj txog ntua rau pem no, ua cas muaj ib tug mas ua peb ntej dawb lawv liam dawb lawv liam dawb lawv liam. Chim no mas lub hli twb tsis tau tawm os, cas pom dawb lawv liam dawb lawv liam dawb lawv liam taug txoj nyuag kev tuaj lawm lauj, kab kiag teeb rau. Ua zoo nkaus li nws nti kiag rau tom tej ces tsis pom lawm, koj tua kiag teeb dawb lawv liam dawb lawv liam ua ntej ntag. Peb rau rau siab caum tuaj mus nyob tsam ces tus ntawd ho yog hluas nraug cov hnav tsho dawb no na. Caum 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 tuaj mus ti nkaus rau ntawm lawv ntug zos ua cas cia li ploj lawm. Tuaj txog rau ntawd ces nyias kuj mus tham nyias hluas nkauj na, kuv thiaj li rov qab tuaj tham kuv tus hluas nkauj. Kuv tuaj txog ntua rau ntawm lub niag rooj vag, kuv maj mam qhib kiag lub rooj vag. Kuv kab kiag teeb mus rau tom mom kaum uas kuv tham tham kuv tus hluas nkauj tod ua cas sawv tib tug dawb paug. Nws kuj tsis yog hais tias yuav pom kiag ib tug dawb paug ntawd na, tab sis pom kiag ib sab zoo nkaus li yog ntawm lub nraub qaum mus rau lub pob tw xwb. Ces sawv npleem li ntawd pom dawb paug ntag, kab kiag teeb rau ces zoo nkaus li zoo nkaus daim ntaub ya kiag ploj rau sab pem lawm. Kuv txawm ceev nrooj los mus nyob tsam ces kuv tus hluas nkauj ho muaj hluas nraug tuaj tham. Ceev nrooj los mus txog ntua rau ntawd kab kiag teeb rau pem tsis pom, kab kiag teeb rau sab tod tsis pom. Kuv thiaj li mus kab kiag rau pem qaum tsev rau tod na has ua cas tsis pom li thiab, qhov twg qhov du lug lug lawm. Cov niag aub twb pw rau pem, yog hais tias nws mus rau pem mas aub yuav tsum hnov. Ab, xyov ua cas yuav mus txawv tag npaum li no ne. Kuv thiaj li los mus kab kiag teeb rau kuv tus hluas nkauj. Ua cas nws hnav thiab ib lub tsho dawb ntag lauj, pw rau sab hauv txaj sab hauv thiab. Kuv txawm tua kiag kuv lub teeb ces kuv thiaj zaum ntua hu kuv tus hluas nkauj tias, Sua, koj puas tau tsaug zog? Nws tias nws tsis tau tsaug zog, nws tseem tos kuv no ces wb txawm tham, pheej tham pheej tham ib ntsis zoj ces kuv txawm nws tias ua cas koj ho hnav ib lub tsho dawb puas yog no ces yog kawg mas. Kuv thiaj li tham qhia rau nws na tias ua cas tau ob hmos los no kuv pheej pom ib tug hnav tsho dawb mas dawb lawv liam rau tod, dawb lawv liam rau tod, puas yog koj? Nws tias tsis yog kuv as. Thaum koj thiab kuv sib sib tham li no kuv yeej tseem nyob kuv hauv txaj li no ne, es koj pom rau lub sij hawm twg? Ces kuv tias kuv sawv kiag yuav los mus tsev ces kuv yeej pom sawv kiag ntawm tej phab ntsa ces ploj ntais lawm xwb. Ho yog kuv tuaj no los kuv yeej pom sawv ntawm tej phab ntsa no ces ploj ntais lawm xwb, kuv nrhiav tsis pom nws li. Kuv niag hluas nkauj ces nws yeej paub paub nws lawm na ces tias tej tsis muaj dab tsi os, txhob ntshai thiab. Qhov tiag tiag ces kuv tus hluas nkauj no no ces nws twb raug tus dab no ntev lawm os. Ces ntshe thaum kuv tuaj tham kuv tus hluas nkauj no ua tuab ntws tuab ntws tuab ntws li no ces zoo nkaus li nws kuj khib khib thiab na, ces nws pheej ua rau kuv pom ib vuag rau tod, ib vuag rau pem, ib vuag rau nrad kom kuv ntshai no. Los kuv tsis ntshai li thiab, nam qhi caum nws saib thiab xwb lauj. Ces tham tham hluas nkauj nyob rau hmo no los mus txog ntua rau 1 moos rau 2 moos ntawd ces hluas nkauj niam thiab txiv tsaug zog tag lawm. Kuv thiaj li taij hluas nkauj hais tias kom qhib qhov rooj tso kuv mus nrog hluas nkauj pw no ces hluas nkauj xyov nws kuj xav tsam no ntshe nws ho xav muab nws lub cev rau yus thiab na, ces nws kuj tias qhib los qhib. Nws thiaj li sawv los mus qhib kiag lub qhov rooj tag ces kuv nkag mus rau hauv wb nyas mus xwb os, mus pw kiag rau hauv ces ua cas kuv tus hluas nkauj no lub txaj mas txawj tsw nyoos tshaj plaws li lauj, npaum nkaus li yog cov ntshav es muab hliv rau saum lub hauv ncoo saum es tsw tsw nyoos. Kuv xav zoj tau tias ua cas kuv tus hluas nkauj no yuav mus tsw nyoos tag npaum li no. Kab kiag taag xyuas rau tej hauv ncoo kiag ntawd tag nrho los hauv ncoo kuj zoo zoo thiab lauj. Kuv tus hluas nkauj tias koj kab taag ua dab tsi? Kuv tias tsis ua dab tsi os. Nws hais rau kuv tias kom txhob kab kab taag ib ntsam nws txiv pom ces nws txiv sawv los ces thaum no wb tau sib yuav, thaum no yus kuj ntshai thiab. Thiaj muab teeb tua kiag ces rov qab nrog hluas nkauj pw, thaum no cev loo tes los mus khawm hluas nkauj. Kov hluas nkauj qhov twg los hluas nkauj yeej tsis nti li lauj, ywj yus siab yus kov li ntag. Kuv muab nws kov kov txaus ces nyob rau hmo no wb txawm muaj kev sib hlub muaj kev ua niam txiv ntag na. Thaum yuav los no ces kuv muab nws ua ob thib ces muaj muaj siab rau hluas nkauj lawm lauj tsam no na. Kuv los lawm ces ua cas peb los txog rau tom ib tog kev tom no kaj ntug. Kuv ib tug niag phooj ywg mas lawv kuv qab na, ces wb txawm ua ke los mus los los txog tom no ua cas nws txawm hais rau kuv tias npawg, ua cas koj lub nraub qaum tsho ntawm koj yuav loj daj rhuv li, koj yog ua li cas? Kuv mas hmo no kuv tuaj mus tham hluas nkauj ces kuv ho hnav lub niag tsho dub thiab os. Kuv mam tig saib no kuv nraub qaum na ua cas daj daj ples zoo nkaus li los los av. Kuv thiaj kom nws muab plhws no ces nws muab plhws ua cas tsis los li. Nws thiaj hais rau kuv tias koj lub tsho no koj mus ib dab tsi ua cas zoo nkaus tsuas tsis los lawm. Kuv txawm muab hle tsuag tsuag coj los mus nplawm na has ua cas cas tsis los li ne, maj mam muab xuas kiag ua cas nplua npleev xwb. Saib kiag kuv ob sab tes ces ua cas daj rhuv thiab lauj. Ub, cov no tej zaum ntshe lawv muab roj nyuj coj mus pleev rau tom tej kuv mus ib laib pob. Mas xyuas zoo zoo ua cas muaj ib co plaub, cov plaub no mas cov plaub ntxhib ntxhib na, muaj qhov liab dub daj sib xyaw pes ntua los. Kuv txawm hais tias ua cas ho lam muaj cov plaub no ntau tag npaum li no mas ua twb zoo saib kuv lub tsho no ntuj, cov plaub no mas ntau li ntau lauj. Maj mam muab coj los saib zoo zoo tsom zoo zoo na zoo li kuv hais ntawd ntag. Kuv lub tsho ntawd ces xyov yog li cas npaum nkaus li lo cov roj nyuj rau ntag, ci nplas li ntawd koj cev tes xuas ces ci nplas xwb. Cov phooj ywg lawv sawv daws lawv txawm hais rau kuv tias tej zaum koj mus ib laib qhov twg lawv muab cov roj nyuj coj mus pleev rau koj mus ib laib koj lub tsho thiaj los li koj. Tsis paub li lawm lauj, kuv los kuj tsis tau mus ib qhov twg li thiab. Peb cia li los mus tsev na, los txog rau nram tsev ces kuj tsis nco qab tham qhia rau cov laus thiab. Ces nyob los rau ob hmos rau tom qab ntawd ces o, yaum cov phooj ywg lawv tuaj mus tham hluas nkauj ces lawv tsis tuaj lawm lauj. Tus muaj hauj lwm tus yuav mus ub mus no no ces nyias mus nyias hauj lwm tag ces tshuav kuv ib leeg xwb lauj. Tsam no ces tig nco hluas nkauj. Lawv cov hluas nkauj mas lawv yeej yog tau nrog pw los ntev lawm ces tsis tshua nco heev zoo li yus. Yus nyuam qhuav tau nrog pw thawj thawj hmo xwb ces tseem xav xav nrog hluas nkauj pw na. Ces nyob rau hmo no ces kuv txawm tuaj ib leeg na, noj hmo tsuag tsuag tag nrho, kav kiag teeb ces khiav ceev nrooj tuaj mus ntag, teeb teeb tuaj mus txog ntua puag tom laj no yuav nqis rau nram hluas nkauj lawv zos. Ua cas kav kiag teeb rau ntawm qaum kev muaj ib tug tub hluas hnav ib ce niag khaub ncaws, ces khaub ncaws ntawd mas yog ces khaub ncaws dawb rawv ntag os, kuj tsis dawb dawb paug thiab tab sis pom dawb li lawm lias. Lub ris los dawb, lub tsho los dawb, nws txawm ua kuv ntej, kav kiag teeb kuj tsis deb thaj tsam li ntawm 10 tawm nyuag mev xwb os. Kav teeb rau ces nws ua kuv ntej ceev nrooj ceev nrooj, kuv kuj ceev nrooj ceev nrooj raws nws thiab ces nws ceev nrooj ceev nrooj thiab. Kuv ntsia zoo nkaus nws yuav tsis tos kuv ces kuv thiaj li hu kiag nws ntag na. Npawg, puas yog koj mus tham hluas nkauj? Yog tias mus tham hluas nkauj thiab no ces tos kuv, wb mam li sib ua luag mus thiaj li tau luag. Nws ceev nrooj yeej tsis teb kuv li los. Kuv ceev nrooj raws nws thiab ntag lauj, thaum no kuv ib sab lam ib sab lam ib sab lam raws nws ces nws ib sab lam ib sab lam mus thiab lauj. Wb txawm sib raws ntawd ntiag li no tuaj mus txog ntua rau ntawm ntug zos ntawd ces ua cas lawv muaj ib lub nyuag qub txhab nyob rau ntawm qab ke na, ho qaum kev los muaj ib lub thiab. Nws cia li ncaj qha tuaj txog ntua rau ntawd ces nws nraim kiag rau pem lub txhab rau qaum kev pem lawm lauj. Kuv ncaj qha tom no kuj yog deb tsawv thiab, tuaj txog ntua kab teeb rau hauv lub txhab na ua cas du lug xwb, qab txhab los du lug, saum txhab los du lug. Kuv hnov tsuj zig zuag zig zuag zig zuag nce toj ntawd rau puag pem lawm, ua cas aub ti tom tsauj zig tsauj zig tsauj rau puag pem ub lauj. Ua cas nws txoj kum ntshai kuv tag npaum li ntawd li. Txog qhov no tsis muaj cuab kav mus hauv zos, nws txawm xam maj khiav taug tus ntug zos no lawm pem na, ua aub tom zig zuag rau puag ub lawm. Kab lias puas chawj. Kuv thiaj li tuaj na, tuaj tuaj txog rau pem kuv tus hluas nkauj lawv lub tsev na, ua cas neeg coob coob ne. Kuv thiaj li maj mam nyas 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 mus tuaj ntawm qhov nrooj xauj xauj mloog mloog ua cas lawv tuaj coob coob, lawv tuaj sib tham zom zaws. Txawm muaj ib tug tij laug tawm plaws hauv hluas nkauj lawv tsev tuaj ces kab kiag teeb pom dheev kuv, nws txawm tias, Ub, tuaj los kwv? Kuv tias, Tuaj kawg. Tuaj mus dab tsi? Ces kuv txawm tias, Kuv tuaj tham hluas nkauj no. Es koj tus hluas nkauj tus twg? Kuv txawm tias, Tus hluas nkauj ces yog tus nyob hauv lub tsev no. Ces lawv, Ub, hmo no koj tus hluas nkauj mob hnyav heev kawg na, yog koj twb tuaj lawm ces kav tsij mus saib koj tus hluas nkauj. Thaum no ces ua rau kuv ib ce tsaug zis poob siab nthav tam sim ntag lauj. Ub, ua cas kuv nyuam qhuav nrug kiag tau ob hmos no xwb kuv tus hluas nkauj yuav sis mob hnyav ua luaj li lawm na. Kuv nkag plaws mus rau hauv tsev ces kuv tus hluas nkauj ces twb pw tib tug zoo li cas rau tim txaj qhua na, lawv muab coj pw rau tim txaj qhua. Nam zawv zog nam zawv zog yuav mus rau tim kuv tus hluas nkauj kuj ho txaj muag rau cov niam cov txiv lawv sawv daws thiab ces kuv txawm cia li sawv rau ntawm ntug cub ntawd ces cov laus txawm tias, Tub, tuaj saib koj tus hluas nkauj lawm ces kav tsij mus saib koj tus hluas nkauj tid mas. Kuv tsis pom qab ua cas ces kuv thiaj li lam nam kiag mus rau tid, txog ntua rau tid ces ua cas kuv tus hluas nkauj twb nkees nkees lawm. Lub niag teeb roj av ces lawv muab taws coj los ze ze rau ntawm kuv tus hluas nkauj ntawm hauv ncoo ntawd na. Kuv mus txog ntua ces kuv txawm tuav nkaus nws tes kuv hais tias, Sua, mob koj qhov twg? Nws rua kiag qhov muag tuaj pom dheev kuv xwb ces ua kua muag ntws yig tam sim ntawd lauj. Nws txawm hais lus rau kuv kiag hais tias, Neeb, ua cas koj mus ntev ua luaj li tam no koj mam li tuaj? Kuv twb xav tias ntshe koj tsis tuaj ces kuv yuav tsis pom koj lawm no. Ces kuv hais rau nws tias, Kuv tuaj kawg los mas, tab sis mas twb yog muaj hauj lwm ntau ntau thiab yuav tsis tau tuaj, es koj mob qhov twg? Ces nws tias, Kuv tsis mob qhov twg li os, tab sis mas zoo nkaus li kuv nkees nkees tas zog, xav xav qi kuv ob lub qhov muag xwb. Kuv tias, Ua li ntawd kuv twb mus tsev tau ob hnub no koj tsis noj mov li los? Ces nws tias nws tsis noj mov li. Nws nco nco kuv thiab tsis tas li ntawd los zoo nkaus li nws qaug qaug zog ces nws yeej tsis noj mov. Kuv thiaj hais rau kuv tus hluas nkauj tias, Yog li ntawd no koj puas kam kuv pub mov koj noj? Yog koj kam no ces kuv hais mov los pub koj noj yom. Ces nws co co hau, nws tias nws tsis noj no xwb ces nws hais rau kuv tias nws sab sab ces nws pw ib pliag wb mam rov tham dua. Nws cia li qaij loo rau sab tid ces cia li pw lawm na. Kuv tsis pom qab ua cas cov niam cov txiv niam hlob txiv ntxawm lawv sawv daws ces yeej ntsia kuv ua pliaj liab vog li os. Ub, thaum no txaj muag kawg nkaus tab sis mas yus tus hluas nkauj yus hlub hlub thiab lauj, koj tsis mus noog li ntawd nyob tsam ces yus tsis tau nws lus no ho cia li tuag lawm. Kuv txawm mus tham kiag ob peb nyuag kaug li no tag nrho, kuv thiaj li rov qab los zaum rau tom ntug cub tom no mloog cov laus lawv piav pem. Nyob nyob los mus ntshe thaj tsam 11 12 moos ntawd lawm ntag lauj, kuv tus hluas nkauj hnov los ces nws txawm hu hu, hu kom kuv mus tom nws, nws hais kuv no ces kuv thiaj li mus txog rau tom kuv tus hluas nkauj ces kuv tus hluas nkauj thiaj hais tias, Kuv xav tias koj mus tsev lawm no koj tseem nyob los? Kuv tias, Tseem nyob ho. Nws thiaj li hais rau kuv tias, Neeb, wb ua nkauj ua nraug zoo tag npaum li no ua cas koj tsis tuaj coj kuv mus nrog koj nyob? Tam sim no kuv mob mob es xyov kuv puas yuav zoo rov qab los nrog nej nyob lawm. Es yog hais tias ib hnub twg kuv tsis zoo no ces koj ua ib hauv qhua tuaj hlub kuv na. Kuv txawm hais rau nws hais tias, Txhob hais tej koj, tej koj mas koj lam hais xwb, yeej tsis muaj qhov ko li, peb yeej yuav kho kom koj zoo xwb. Koj puas paub hais tias kav tsij noj mov rau kom koj zoo ces kuv twb yuav coj koj mus ua kuv tus poj niam ho, kav tsij noj mov na. Koj puas noj mov? Noj mov no ces kuv hais mov rau koj noj. Nws txawm ncaws ncaws hau hais tias noj mov los noj no ces nws niam thiaj li mus hais kiag tau ob nyuag diav kua dis los. Kuv thiaj li hais nws niam tias kom nws niam pub no ces nws niam tias kuv pub los nws tsis noj ces koj pub los mas me tub, txhob txaj muag. Li cas los nws yeej yog koj tus hluas nkauj ces koj kav tsij pub mov rau noj. Thaum no mas lawv sawv daws ntsia kuv ib leeg xwb ces ntsej muag ces liab liab ntsuab ntsuab liab liab ntsuab ntsuab lauj, lam txais tais niag mov ntawd coj los daus tsuag tsuag pub rau nws noj. Nws noj nyuam qhuav yog peb plaub nyuag hau diav xwb ces nws hais rau kuv tias tsis noj lawm. Cas zoo nkaus xav xeev siab ces noj tsis qab li ces tsis noj lawm. Thiaj muab tais niag mov ntawd cev kiag rau nws niam, nws niam qab mus ciaj lawm ces kuv nyob nyob zov nws ib ntsis zog ces nws hais rau kuv hais tias, koj puas kam cog ib lo lus rau kuv? Ces kuv tias, yuav cog lus dab tsi rau koj? Nws hais rau kuv tias yog hais tias ib hnub twg kuv tsis zoo lawm no ces koj pab ua ib hauv qhua tuaj hlub kuv na. Kuv tias, ab, puas yuav zoo mas? Nws tias zoo kawg los mas, koj tsis ua hauv qhua nkauj nraug los koj ua hauv qhua nkauj maum nraug nus tuaj hlub kuv xwb los yeej zoo siab lawm. Kuv tias, ua li ntawd los mas. Lam lees lees rau nws tag na ces nyob hmo no los rau kaj ntug, nws kuj nyob nws li thiab kuj tsis mob qhov twg kuj tsis heev npaum cas thiab. Ces kuv txawm hais rau nws hais tias kaj ntug lawm ces kuv mus tsev lawm na, es kuv mus pab cov laus ua hauj lwm ib me tsam tsaus ntuj yuav tuaj no los kuv mam li khiav khiav rov qab tuaj nrog koj nyob dua. Nws thiaj hais rau kuv hais tias, neeg, koj mus tsev no ces nco ntsoov na, es koj tsis txhob tso kuv tseg os, koj mus tsev mas koj mus nrog cov laus ua hauj lwm yuav tsaus ntuj no koj rov qab tuaj nrog kuv nyob na, zoo nkaus li hmo no koj tuaj nrog kuv nyob ces zoo nkaus kuv ho ib nyuag kheev zog. Kuv tias, aw, ua li ntawd los mas, kuv mus tsev no ib tsam tsaus ntuj kuv mam li rov tuaj. Kuv thiaj li los mus tsev lawm lauj. Kuv los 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 txog ntua rau pem dawm pem no uas yog los rau txoj kev tav los rau nram peb zos. Cas kuv los txog ntua rau ntawd mas twb pom pom kev lawm na, twb yog 6 moos tawm ze 7 moos ntawd lawm. Ces kuv hnov sib tham hi hua hi hua hi hua rau tom kuv hauv ntej tuaj yuav los rau nram peb zos no. Kuv txawm xav zoj hais tias npab, ua cas tsam no ntxov tuaj luaj li ntawd es leej twg txawm sis yuav tuaj txog rau ntawd lawm ne? Yog tuaj nram peb zos tuaj los yog mus pem lawv zos pem no mus? Kuv twb yuav tso sam ntws raws thiab seb puas yog neeg no, ho xav tias kav liam puas chawj, nyob tsam ces lawv coob coob yus txaj txaj muag ces tsis caum li thiab maj mam mus. Rhawv ruam kiag los rau ob peb ruam tom ntej zog no xwb ua cas hnov ib lub suab poj niam zoo nkaus li lawv muab thab na, ces nws txawm qw ab no ces luag zom zaws luag zom zaws luag zom zaws tod tuaj lawm ntag. Ub, hluas nkauj hluas nraug sib thab taug kev los sav, yog tuaj tom no los yog mus rau tom peb zos ne? Mloog mloog cas cia li tuaj ze zus ze zus ze zus ze zus ze zus lawm lauj. Ub, lawv tuaj rau tom no lawm tiag, txaj muag rau lawv thiab ces kuv txawm tib plhaw rau pem qaum kev. Pem qaum kev pem mas muaj ib tsob nyuag toj ncaim loj tsawv rau pem os, ces muaj ib co me nyuam ntoo nplawg pem ntias thiab ces kuv txawm mus nkaum rau pem. Ntsia ntsoov tuaj rau nram kev nram no na, kuj tsis deb pes tsawg thiab, li thaj tsam ntawm plaub tsib nyuag daj ntawd xwb. Ntsia ntsoov tuaj rau nram ntug kev nram no ua cas los zig zuag npij npawj npij npawj npij npawj tod tuaj, xav hais tias ntshe yuav tuaj dhau plaws ntawm kuv no. Tuaj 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 yuav luag txog rau ntawm kuv ces cia li ntsiag lawm lauj. Ua cas twb hnov rau khau tuaj npij npawj npij npawj tuaj txog ntawd los sav, cas cia li ntsiag ntawd lawm. Kuv nyob ntev ntshe yuav yog li thaj tsam li kaum tawm nas this ze 20 nas this lauj. Ntshe cov no ntshe lawv tuaj so rau ntawd lawm los yog mus qhov twg lawm ho. Kuv thiaj li nam zawv zog los mus txog ntua ntawm plawv kev na, hu, ua cas kev du lug xwb twb tsis muaj neeg li. Taug kev ceev nrooj los rau tom ntej zog no me ntsis, cas tsis muaj neeg li lauj. Tej zaum ntshe yog lawv los rau nram zos no los mus rau nram peb zos ho. Rau siab ntso taug kev los mus na, taug taug kev los mus tshwm plaws rau ntawm peb ntug zos cas tsis muaj neeg li lauj. Kuv thiaj li los rau nram tsev ces hnub no nrog cov laus lawv mus teb ib hnub los yuav tsaus ntuj mus rau pem hluas nkauj los ntshe tsis laib tham hluas nkauj thiab ces kav liam puas chawj lauj, hluas nkauj mob mob ces tsis mus. Ces twb tseg tau ob hmo no na, ces los rau hmo thib peb ntawd tias ab, ua cas zoo nkaus lub siab pheej ua nyuj nyem nyuj nyem yuav mus los tsis mus ne. Yog tias yuav mus, ntshe rov qab mus txog yog hluas nkauj zoo yog hluas nkauj tsis zoo ces rov qab mus zov hluas nkauj li hmo ib xwb ces ntshe yuav nkim dab ntub, kav liam puas chawj ntshe tsis mus ho. Twb nyob nyob los mus rau 3 moos rau 4 moos ntawd lawm lauj. Lub siab pheej ua nyuj nyem nyuj nyem ces ab, mus nug cov phooj ywg thiab seb lawv puas mus, yog lawv mus no ces mam li mus thiab, rau qhov yus ib leeg xwb ces tsis tshua tau luag ces mus nug lawv tso. Kuv thiaj li tuaj mus nug kuv tus npawg ces tuaj txog ces nug ces lawv tias ub, tsis khoom thiab lauj, ob hnub no mas ua liaj ua teb mas maj rawm rawm lawm thiab ces cov laus tsis pub mus qhov twg. Ces ib ob hnub ntxiv thiab mus thaum twg no ces mam yaum. Ces ob, tsis muaj neeg mus thiab ces nyob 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 los mus twb yuav tsaus ntuj lawm. Ua cas zoo nkaus li kuv txawm me ntsis kiv taub hau tsawm tsawv ne. Ab, zoo rau qhov tsis mus, yog mus hluas nkauj ntsos ntshe ntshe kiv taub hau no ntshe yuav tsis xis neej pes tsawg ho. Kuv txawm hais rau kuv niam tias niam, cas zoo nkaus me ntsis kiv kuv taub hau, kuv mus pw lawm ib ntsis ua tau hmo no ces nej tsa kuv mam los ntshaw noj. Kuv niam tias ua li ntawd los mas. Kuv txawm nkag kiag mus rau hauv txaj na, tab tom mus txog ntua rau hauv txaj ua cas tsw tsw pom tsw tsw lwj los. Ob, ntshe muaj nas tuag los yog muaj dab tsi los tuag rau hauv kuv lub txaj no yuav mus tsw tag npaum li no. Muab kiag teeb pem hauv ncoo coj los mus kab tag nrho tej taw fab taw ntsa tej ntawd du lug tsis muaj dab tsi li lawm ua cas tsw tsw paum tsw tsw pom tas zog. Nkees kiv tau hoo lawm ces nce kiag rau saum txaj mus pw saud. Kuv txawm nce kiag rau saum kuv lub txaj ntawd na, kuv mus pw kiag rau saud ua cas qhov niag tsw tsw pom tsw tsw ntxhiab ntawd mas yeej tseem tsw tas li li os. Kuv mus qaim tes kiag ces kuv txawm tab tom yuav tsaug zog yuav tsaug zog yuav tsaug zog yuav tsaug zog xwb ces ua cas kuv hnov rib rhuaj no ntawm kuv ib sab. Kuv tig loo ntsia rau nram kuv ko taw txaj no has hu, ua cas twb ua nyuj nyos nyuj nyos nyuj nyos rau nrad ces kuv xav hais tias ntshe yog kuv niam no. Rua ib qho muag los mus saib ces zoo nkaus yog kuv niam sub ces cia tso tseg. Kav liam puas chawj pheej ua kuj khov kuj khov nram taw txaj no ces kuv tsis hais lus rau nws thiab nws kuj tsis hais lus rau kuv. Kuv txawm cia li ua qhov muag tawv tawv ces kuv cia li tsaug zog lawm lauj. Thaum kuv tsaug zog no ces kuv txawm npau suav na. Cas kuv mus tham hluas nkauj no, kuv nce mus txog rau pem roob uas yuav nqis rau nram hluas nkauj lawv zos, qhov uas hnub kuv los es hnov lawv sib tham li li loo loo ntawd na. Ua cas kuv mus txog rau ntawd hluas nkauj lawv twb ua ib lub nyuag tsev rau ntawd rau hluas nkauj nyob. Ces hluas nkauj txawm hais rau kuv tias, Ob, Neeb, koj tuaj los? No kuv tias, Tuaj kawg. Es ua cas ho ua ib lub nyuag tsev no ntawm qaum kev no, yog koj los los yog koj niam nej? Ces nws txawm hais rau kuv hais tias, Ab Neeb, koj tsis kam tuaj yuav kuv ces kuv mam kom kuv niam lawv tuaj ua ib lub nyuag tsev rau ntawm no, kuv lam tuaj nyob ntawm no kom kuv pom koj mus mus los los xwb. Kuv tias, Ab, hais dab tsi li koj na, kuv twb hais rau koj hais tias kuv tseem tuaj yuav koj no ne, es koj hais dab tsi li koj rau kuv? Ces nws txawm hais rau kuv tias, Yog tias koj yuav yuav kuv no ces los lauj, los nrog kuv nyob hauv peb lub tsev no. Kuv txawm nam kiag ob peb ruam mus rau tom ntej na, nws muab kuv rub kiag kom mus hauv tsev no tab sis mas ua cas zoo nkaus li muaj dab tsi ces muab kuv rub kiag rov qab los rau nraum no, nam nuag yuav mus rau hauv, nws muab kuv rub kiag rov qab rau nraum no. Kuv txawm hais rau kuv tus hluas nkauj hais tias, Sua, zoo nkaus li lawv tsis pub kuv mus rau hauv tsev ces kav liam puas chawj os, es koj thiab kuv wb nyob ntawm no sib tham xwb, mus rau hauv los nyob cas ces tab los lawv pom ces lawv cem cem koj thiab, wb nyob no tham xwb. Nws txawm muab kuv rub kiag, Los mas, los hauv tsev no wb mam li tham mas, kuv muaj lus ntau nrog koj tham hos. Ob peb rub kuv, ob peb rub kuv ua cas kuv cia li sawv tsees tam sim ntawd. Ua cas kuv cia li lam npau suav zoo li no ne? Thaum lawv rub kiag kuv no ces kuv cia li ho sawv tsees los mus zaum thiab lauj. Thaum kuv zaum kiag no kuv mam li hnov meej meej hais tias, Ua cas kuv ho los mus zaum li no thiab? Ntsia kiag mus rau qhov twg los tsaus ntuj nti lauj. Mam li ntsia los rau nraum no cas kuv niam thiab kuv txiv lawv tseem tab tom ua hauj lwm fab pem fo rau nraum no, lub niag teeb roj av ces cig nyuag lub li lub li xwb. Ob, tsaus ntuj los yog sawv ntxov ne, zeem zeev ib pliag zoj thiab. Ob, puas tas kuv twb hais rau kuv niam tias kom ua tau hmo mam li tsa kuv noj los sav, ntshe lawv noj hmo tag lawm pob. Kuv txawm tawm plaws hauv txaj los na, kab lub niag teeb nyem tawm kiag hauv los ces kuv niam pom kuv, kuv niam txawm hais rau kuv tias, Tub, puas mob koj taub hau lawm? Kuv tias, Tsis mob lawm. Kuv nug kuv niam hais tias, Nej twb noj hmo tas lawm los? Kuv niam tias, Twb tsis tau noj, tseem nyuam qhuav ua zaub rau hauv no xwb. Saib puas mus da dej tej. Kuv tias, Tsis da, zoo nkaus li nkees nkees thiab ces tsis da. Kuv txawm los mus zaum rau ntawm ntug cub ntawd ces kuv txiv ntsia kuv mas los zaum tug li nkees nkees, kuv txiv txawm tias, Koj mob taub hau los yog mob qhov twg? Kuv tias, Kuv mob taub hau. Kuv txawm cia li tham rau kuv txiv nkawd tias, Ab txiv, cas kuv lam npau suav li ntawd? Ces kuv txiv tias, Npau suav cas? Qhia tsuag tsuag rau kuv txiv nkawd tais, kuv txiv tias, Nyaj tsis muaj dab tsi os, tej zaum koj nco nco koj tus hluas nkauj zoo li ntawd xwb. Nyob nyob los kuv niam ua tau hmo ces peb noj hmo tag ces rov qab mus pw os. Ces yus pw tshuav ib tsig zog li no los lawm ces tsis tsaug zog lawm lauj, lam mus pw lawm xwb os. Qhov muag ces rua pliav, tsaus ntuj tsaus teb nti lawm qhov muag yeej rua pliav li ntag na. Kuv nti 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 ib me ntsis zoj ces kuv mloog kuv niam thiab kuv txiv lawv tsaug zog ntsiag tag zej zog ces ntsiag twb to lawm lauj, aub ces tom sib nrhav sib nrhav xwb. Ua cas kuv txawm hnov quaj ntsuj ntshib ntsuj ntshib ntsuj ntshib ntawm kuv phab ntsa rau sab nraud los. Ua cas leej twg tuaj quaj ntawm kuv phab ntsa no ne? Yuav kab teeb xauj nyob rau sab nraum zoov ces yus ho tsis pom thiab lauj. Kav liam puas chawj mloog no ua cas quaj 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 nrov ib nyuag ntsis zoj ces cia li hnov mus kev rhuj rhuav rhuj rhuav rhuj rhuav mus rau pem peb qaum tsev. Ho zoo nkaus li los pem rov qab los rau ntawm kuv phab ntsa ntawd ces mus ob peb nyuag lwm li ntawd tag ces cia li ntsiag lawm. Ua cas thaum ntsiag li no tsis mus kev lawm ces cia li tsw tsw pom tsw tsw lwj tsw ntxhiab tas zog lauj, pw tsis tau rau hauv txaj lawm. Tsw dhau lawm ces pw tsis tau ces kuv thiaj li sawv nqa kuv daim pam thiab lub niag hauv ncoo coj mus pw rau pem txaj qhua na, ces hmo no ces pw ib hmos ntsiag to lawm. Tag kis hnov los ces zoo nkaus li hnyav hnyav taub hau lawm xwb, kuj tsis mob qhov twg, sawv los ntxuav muag tas. Los nyob nyob ces noj tshais tas ces zoo nkaus li kuj ib nyuag nquag zog lawm. Ua cas nyob los mus rau yav tav su ntawd xwb ces lawv txawm tuaj hu neeg na, tuaj hu neeg tag ces kuv kuj tsis paub, kuv niag phooj ywg txawm khiav khiav tuaj qhia rau kuv hais tias, Yawg, koj tus hluas nkauj uas nyob pem lawv zos pem si tau tso koj tseg lawm no lawm yog lawm, koj tsis tau mus saib los? Kuv tias, Ub, tsis tau mus saib a. Tag kis no lawv tuaj rau moo rau kuv ib tug niam tij pem no mas nws tus niam tij ntawd no ces ho yog kuv tus hluas nkauj no cov viv ncaus, tsis yog tias viv ncaus kiag niam txiv ib plab tab sis mas yog cov kwv cov tij yug. Ces lawv tuaj rau moo kom mus ua niam laus thiab txiv laus pab hlub no. Ces kuv tias, Ub, es nim yog li ntawd ntag. Tias, Tsis mas, kuv hnov li ntawd lawm, seb puas yog koj tus hluas nkauj. Kuv tias, Kuj tsis paub, tab sis mas kuv tus hluas nkauj yeej mob mob tas zog na, ob hnub ib kuv mus ntawd na. Kuv niag phooj ywg txawm tias, Li ntawd ces tej zaum yuav tsum yog xwb os. Thaum no lub siab ua ywj fab ywj fwj yuav mus los kuj ho ntshai thiab lawm, tsam mus txog rau pem nws tuag tiag ces yus ho tsis tau luag los tsev. Yus yuav tsis mus kuj ho xav txog thaum nws hais lus luag ntxhi nrog yus tham. Ob leeg muaj txoj kev sib hlub pw rau saum txaij, ob leeg ua ib tug xwb, xav txog tej no mas mob siab ib zaj ib zaj. Yuav mus los tsis mus lauj, thaum no mus yaum cov phooj ywg, tus twg los tus tias tsis khoom mus li thiab, ib leeg xwb kuj tsis tau luag mus. Ces los rau hnub qab kiag, hnub ntawd ces yog hnub lawv qhua txwm ntag lauj. Kuv txawm xav zoj tau hais tias yuav mus tab sis mas neeg coob lawm, koj mus ces mus txog koj tsis quaj los kuj tsis khwv thiab ces yuav tsaus ntuj tso mam mus lauj. Tos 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 hnub qhua txwm ntawd tsaus ntuj ntawd ces mam li mus yaum kuv ib niag npawg. Ces tau nws ces nws thiaj tias yog mus los mus thiab, koj tuaj yaum ob hnub peb hnub no kuv tsis nrog koj mus los ntshe koj yuav tu siab ces mus los mus los mas, koj tus hluas nkauj tuag lawm thiab ces wb mus saib koj tus hluas nkauj. Noj hmo tsuag tsuag tag nrho ces wb thiaj li tuaj mus na. Thaum tuaj mus no no mas cov txiv tsev nyob rau hauv peb zos no los lawv sawv daws kuj tuaj mus zov tuag thiab ces peb thiaj ua ke tuaj. Ces ceev dhau plaws ntawm no tuaj mus rau nraum lawv zos, tuaj txog nraum no ces hluas nkauj tuag lawm tiag lauj. Lawv muab kho ib ce niag zam daim tiab dawb nrog rau cov niag se liab se ntsuab ces nyob plawg pem ntiag rau ntawm xub ntiag. Tuaj mus ntsia tib muag xwb ces tsis thooj kuv tus hluas nkauj lawm lauj, ces tu siab nrho tias tus no tsis yog kuv tus hluas nkauj, tej zaum ntshe yog dab muab lwm yam coj los mus pauv lawm xwb. Tu siab nrho tawm plaws rau nraum zoov na, yeej tsis quaj li thiab ntag. Ntsia rau pem hauv plag ces pw tib tug pav ca rau pem hauv plag lauj. Kuv thiab kuv niag npawg wb nrog lawv nyob nyob los mus rau yav 1 moos rau 2 moos uas qaib twb quas thawj tsig ntawd lawm ces kuv niag phooj ywg nws txawm hais rau kuv tias wb mus tsev los as, tsam no lig lawm. Kuv tias wb puas tau luag mus mas? Nws txawm hais rau kuv tias tau luag kawg los mas, wb ob leeg lawm nyaj tsis ua cas. Kuv mam ho noog cov uas kwv tij tuaj nram zos tuaj thiab seb leej twg puas mus thiab, yog mus no los nrog wb mus. Nws txawm mus ncig noog tsuag tsuag tag nrho, ub, tsis muaj leej twg mus los tsuas wb ob leeg xwb ces nws txawm hais rau kuv tias tsaug zog dhau, tsis muaj chaw pw ces wb mus. Wb thiaj li los na, ua cas los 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 dhau plaws rau ntawm ntug zos nce toj ntawd los txog ntua rau pem lub laj uas ob hnub ntawd kuv los es kuv hnov cov niag dab tuag sib tham sib tham ntawd na. Nce los tab tom yuav luag nto rau ntawd xwb ces ua cas hnov sib thab qw ntsho tsuam lawv wb qab tuaj mus lawm. Ub, tsam no lig lig li no es cas ho muaj ob peb tug hluas nkauj no lawv ho sib thab sib qw ntsho tsuam li no los mus tej zaum ntshe cov hluas nkauj nyob rau nram zos hluas nraug caum los ntag pob. Wb thiaj ceev nrooj ntawd rau pem toj zog me ntsis txog ntawm qhov uas tsob tais toj uas hnub ib kuv khiav nkaum ntawd na, kuv txawm hais rau nws tias wb mus nkaum rau pem toj pem, peb mus muaj ib tsob tais toj nyob rau pem ces wb mus nkaum rau pem. Wb thiaj li nam zog mus nkaum kiag rau pem lawm ua cas sib thab qw ntsho tsuam taug kev nram no los mus lauj, lawv wb qab los ntag. Hij haj hij haj hij huj hij haj los mus. Ntsia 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 ua cas los mus tshwm plaws rau ntawm ib qho niag do do ntawd mas nyuj mus noj noj zaub ces qhov ntawd yeej do do heev na. Ces los ntawd rau pem qhov wb nyob pem no mas kab hais tias thaj tsam li ntawm 30 tawm mev thiab os. Ntsia kiag rau nrad ua cas tib tug dawb paug lauj, tav nqav los mus ntag, ob tug, ib tug pem hauv ntej ib tug nram lawv qab ces ob tug ntawd mas dub dub, ho tus pw rau saud mas dawb dawb no na. Ua cas cia li qw ntsho tsuam hi hi hua hua hi hi hua hua nrad los lawm. Ub, yog hais tias neeg kwv dab tsi los mus lauj, cas tib tug dawb paug li ntawd. Thaum no wb ob leeg ces wb yeej pom tsis yog hais tias tsaug zog na, wb yeej pom ces thaum no kuv niag npawg ntawd mas nws cev loo tes mus xuas tau ib nyuag pob zeb uas yog nyob rau ntawm nws ib sab ntawd os, luaj nkaus li lub nrig ces nws txawm tuav kiag tau lub pob zeb ntawd los. Cia seb pab dawb dawb ntawd los thiab los li cas los txog ntawd nws mam li tib pob zeb rau no na, npaj zoo zoo tib si ces ua cas Los nrad los yeej tsis pom sib thab tsis hnov ua li cas tab sis mas suab mas yeej hij hij he he hij hij he he luag zom zaws nrad los mus. Suab poj niam suab txiv neej mas sib thab mas npaum nkaus li dab tsi nrad los lauj. Los mus txog ntua ze ze rau ntawm wb ntawd ces cia li nres nraug lawm. Cas cia li tsis txav los rau pem wb no, kuj tsis thaub qab dua nrad li li, cia los sawv ob tug dub nciab ho kwv tib tug niag dawb paug rau nruab nrab. Kuv niag phooj ywg ntshai raws ceev tam sim ntawd ces nws cia li muab lub pob zeb nws tuav ntawd tib yuj pem no tuaj mus. Ua cas yuav mus ncaj tag npaum li lauj, tib teb rau ntawm niag dawb dawb uas nkawd muab kwv rau nruab nrab ntawd ces hnov kib khlauj no rau saud ces ua yuv, niag dawb dawb ntawd cia li yaj kiag ua huab ya zom zaws lawm na. Ho ob niag dub dub ntawd ces cia li tso plhuav kib khlauj rau hauv ces ob niag dub dub ntawd cia li tib tuam ya rau nram qab ke na, tab sis ho tsis hnov zoo nkaus li khiav zig zuag, cov vwj ruag no rau nrad, ces cia li ntsiag to rau nrad lawm xwb. Kuv txawm hais rau kuv niag npawg tias ua cas koj lam txawb li koj ces mus los tsis tau luag lawm os no ces thooj txhij tam sim ntawd ces nws ua ntej loo kuv lawv loo qab, khiav vij vooj ntawd los mus dhau plaws qhov no los mus rau puag nram peb zos ntawd na, ceev ceev txog ntua rau nram peb zos kiag. Tig loo mloog rau pem wb qub qab pem thiab seb puas muaj cov niag ntawd raws los no ua cas ntsiag to lawm. Wb thiaj li los mus rau nram peb zos na ces ob tag kis kaj ntug, lawv muab kuv tus hluas nkauj coj tuaj mus faus ntag na, ces ua cas raws li qhov uas cov kwv cov tij cov niam cov txiv lawv mus nrog pam tuag pem los ces lawv kuj tham hais tias nyob rau ntawm lawv tus ntxhais ntawd ces lawv coj tuaj mus faus kiag rau ntawm ntu kev uas kuv niag phooj ywg wb xuas pob zeb rau ob niag dub dub es kwv niag dawb ntawd ntag no na. Ces raws li lawv hais lawv kwv nrad tuaj ces neeg yeej qw ntsho tsuam tuaj txog rau ntawd ces ua cas lawv tus ntxhais cia li tib paj pawm dhia kiag niag nees ntawd lauj, qaij loo ces ua yuv, lawv niag ntxhais ntawd cia li poob pis poog rau hauv plawv kev ces tib tug niag xyab lua ntsej muag mas daj rhuv ho kua lwj tej ces npau nplis nplus lauj. Lawv thiaj li hu kiag xyom cuab, thawj xyom cuab thiaj mus txog ntua ces thawj xyom cuab thiaj li tias me ntxhais, tsis tau txog koj vaj koj tsev ua cas koj yuav maj ua luaj li koj li no, tsis yog koj vaj koj tsev lauj. Yog koj tseem ua li no ntau ces peb muab koj log kiag rau ntawm no xwb ntag hos, nees los nees tsuj, neeg tuaj los neeg tsuj ntag lauj. No ces lawv txawm rov qab muab nws khaws kiag rau saum tus nees na, rov qab muab zoj kiag khov kho rau. Lawv thiaj li kwv kiag qhov ntawd tuaj mus txog rau ntawm uas tsob toj ncaim uas wb nkaum nkaum ntawd pem toj zog cia li thaj tsam li ntawm tsib rau nyuag mev ces lawv khawb kiag lub nyuag qhov rau pem ntag, ces muab nws coj mus zais rau pem lawm. Lawv qhia kiag li no lawm thiab ces tsis tau luag mus tham hluas nkauj lawm thiab lauj. Ua cas twb nyob los mus tau ntshe yog li thaj tsam li ntawm ob lub hlis kiag lawm na, kuj tsis hnov ua cas tsis hnov ua suab sab li. Hmo ntawd ces peb txawm rov qab sib yaum yuav mus tham hluas nkauj dua, kuv twb xav hais tias kav liam puas chawj tsis mus, tab sis mas tsis muaj hluas nkauj lawm ces yuav tau mus nrhiav tham thiab tso. Peb thiaj li rov qab tuaj mus rau pem hluas nkauj lawv zos na, ua cas tuaj tuaj txog rau ntawd ces tsis tias tuag ywm thiab, tuaj txog rau ntawd ces kuv niag phooj ywg txawm hais rau kuv hais tias, yawg, koj niag hluas nkauj lawv muab coj mus faus rau pem. Peb tuaj txog rau ntawd mas tsis tau tsaus ntuj os, rau qhov peb tuaj ntxov ntxov ntshai ntshai thiab ces tuaj ntxov ntxov. Txog ntawd ces nws txawm qhia rau kuv tias, yawg, koj tus hluas nkauj lawv tuaj tuaj faus rau pem ne, qhov av liab ploog pem ne. Ua rau kuv ib ce tsaug zis tam sim ntawd plaub hau ces xob luaj nkaus pawv ntag na. Txawm tias, neeg no ua cas mus dag tag npaum li koj li, kav tsij mus. Peb tuaj mus rau tim lawv zos tim no tuaj mus tham hluas nkauj ces kuv hnov zoo nkaus li kuv ib ce ces rhiab rhiab tas li li lauj. Zoo nkaus li muaj ib tug dab tsi mas yeej nyob rawv ntawm yus ib sab ntawd mas zoo nkaus yuav khawm yuav khawm yuav khawm yus na, yus hnov tau li no. Kuv tsis tau luag li ces kuv cia li nrog cov phooj ywg lawv nyob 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 tham lawv cov hluas nkauj lig lig lawm ces peb mam li los na. Ces peb los dhau plaws ntawm ntug zos los mus txog txoj kev nce toj yuav nce rau pem kuv tus niag hluas nkauj ntawd lub ntxa xwb ces ua cas peb nyob rau nrad ntsia rau pem no qhov niag dob dob ne. Pem hluas nkauj lub ntxa pem no ces sawv tib tug dawb paug na, kuj tsis tshua loj heev thiab. Tiam sis mas sawv tib tug dawb paug ces cov phooj ywg los sawv daws yeej tias, yawg, tsam no koj tus hluas nkauj sawv los mus ua dab lawm ntag lauj, peb los mus no ces nws yuav los caum koj ntag lauj. Kuv txawm hais rau pab niag phooj ywg tias, yeej ua ntsuas dag na, tej lus no tsis zoo tham tsis zoo hais lawm, ib me ntsis ces ua dab caum tiag tiag ntag hos. Lawv luag zom zaws tias, hais tsis los mas, tsam no ces nws twb sawv tib tug dawb paug pem, nws tos koj mus txog ces nws tsawv nthos koj nkag plaws rau hauv tsev lawm xwb ntag hos. Kuv mam li ram dheev txog kuv zaj niag npau suav tias, o, lawv muab nws coj los ua tsev nyob rau ntawd no ces, o, yog lawm lauj. Nyob tsam mus ces nws cia li muab kuv tsawv nthos rub rhe rau hauv tsev ces thaum no kuv ces kawg tuag lauj. Kuv tsis kam mus lawm lauj, cov phooj ywg tias mus na, kuv tias tsis mus lawm, tsis tau luag mus rau pem lawm no ces, o, Sib txhob sib txhob sib txhob, koj los kom kuv ua ntej kuv los kom koj ua ntej lawm thiab lauj, thaum los kuv ntshai no na. Ces yog li ntawd no ces kom ib tug ua ntej no ces tus ntawd mas yog tus ib nyuag hlob zog thiab tus ntawd yeej tawv dua. Nws txawm nam kiag ua ntej ces nws txawm hais tias, Mus cia kuv mus soj, nej cov ko ua cas yuav mus tais caus tag npaum li nej? Yog nws tseem los thiab kuv muab nws ntes kiag seb. Sawv daws twb cheem zom zaws hais tias tsum kiag ua ntsuas khav theeb na. Ces peb thiaj li maj mam sib tuav tes sib tuav tw tsho los mus na, los los txog ntua rau ntawd ua cas pem qhov uas pom sawv dawb lias pem nws ho tsis yog dab tsi, ho yog tsev niag ntshua ntawd uas lawv muab kwv nrog tus neeg tuag tuaj na, tuaj txog rau pem ces lawv tsis muab hlawv ces muab txhos rau saum lub ntxa nrog rau tus ntxhoo ces ub, tib tug dawb paug li ntawd tiag lauj. Peb thiaj li maj mam ntawd dhau plaws rau tom ntej zog xwb ces w av rau peb ntawd zuaj zuaj no pem tuaj ces hu tib taub tib taub tib taub ntawm peb ces yog hais tias tawv tawv ntawd ces thaum ntawd ces qw kiag tib suab tam sim xwb ces peb ces ceev npaum nkaus li cov poj qaib tsauj ib suab cov me nyuam qaib khiav nkaus na. Vij voog tam sim ntawd los mus ces thaum kuv khiav ntawd ces kuv ho tsis hais tias khiav ruam kom dav tsawv thiab ho kuv niag phooj ywg khiav lawv qab ces nws dhia los mus phoom kuv thiab ces kuv sab niag khau hle ces thaum no ces ko taw nplawm av npij npij npawj npawj xwb ces kuv rov qab tig mus vog kuv sab khau no. Thaum kuv tig kiag mus rov mus vog kuv sab khau ua cas sawv tib tug dub nciab rau tom txoj ncauj ke uas peb los mus tshwm na. Xyov yog kuv ntshai dhau lawm kuv ntsia pob ntoo es thooj li ntawd xwb los yog yeej muaj sawv rau tod tiag os. Kuv los xuas kiag tau kuv sab khau xwb kuv tig loo los mus caum lawv xwb ces ub, lawv twb khiav los mus ntsiag tag lawm lauj. Kuv yim khiav yim ntshai yim khiav yim ntshai ces ceev li ceev los mus xwb los mus txog ntua rau nram zos. Kuv cov niag phooj ywg twb los nyob rau ntawm ntug zos tos kuv ces kuv los tshwm plaws xwb ces tias, Koj yog khiav qeeb ua li koj? Kuv muab yawg uas tsuj kuv sab khau ntawd ces cia cia tias, Koj tus ntawm koj na ua cas txoj kuv khiav ceev ua cas koj yuav dhia los kom yeej kuv li? Muab khau tsuj plam rau pem tas li kuv tseem mus vog khau lawm ne. Lawv luag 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 kuv na ces peb mam los rau nram zos ces hmo no tag kis kaj ntug ntawd xwb ces kuv txawm cia li pib ua daus no lauj. No ces noj tsis tau mov li, noj kiag ib qho mov poob thav rau hauv plab xwb ces ntuav nrov iam tawm plaws tuaj xwb, hau kiag ib qho dej xwb los ntuav nrov iam xwb. Kuv txiv thiab kuv niam nkawd thiaj li mus saib xyab ces thiaj tias, Tej zaum ntshe yog kuv poob plig qhov twg lawm. Thaum no ces mam li pib qhia rau cov laus na hais tias zoo li no li no ces cov laus muab tsawm tsawm tag ces lawv thiaj li nrhiav tau ib khub qaib tuaj hu plig. Hu plig tag rau ces zoo nkaus li kuv kuj khees kiag lawm na, tos li plaub hnub tsib hnub rau tom qab ces ua cas kuv txawm nqi ntawm peb qab tsib taug zoo nkaus li nqhis kab tsib ces nqi ntawm kuv qab tsib taug nrad dua nrad ces mus txiav ib tug kab tsib nrad. Ces tsis tias muab txiav kiag tso coj los rau pem tsev pem no coj los tev pem tsev pem no noj, mam li muab cov tawv kab tsib ntawd yawm mus pov tseg xwb na. Txawm tub nkeeg thiab hais tias, Txiav tau li ces noj nram no, noj tag ces mus tsev lawm xwb thiaj tsis tau cheb. Kuv txiav tau ib vog kab hais tias ntev nkaus li ib tsim npab no kuv tab tom muab tev kiag tau. Kuv nyuam qhuav noj kiag ob peb kaug tag nrho xwb, kuv mloog ua cas tam sim nrov zuag no rau nram qab vaj tuaj. Kuv ntsia kiag mus rau nram cov nyuag nroj nrad no ua cas co nto co nto co nto co nto zoo nkaus li yog ib tug neeg ntag lauj. Cov nroj nrad mas kuj tsis siab na, txij nkaus duav xwb, kuv pom co nto co nto co nto los mus sawv kiag nyob ncaj rau ntawm ib tsob kab tsib ntawd lauj, pom kiag ib sab ntsej muag tuaj rau kuv. Kuv pom dheev ntsej muag li no ces yog kuv niag hluas nkauj los sav. Tso plhuav riam thiab kab tsib tseg rau ntawd ces qw tuag luab nrad los lauj, tso tas mav suab nrad los xwb ces paub dab dab no xwb ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd khiav vij voog tuaj tias dab nyob qhov twg, ko taw tes rau nrad. Kuv txiv thiab kuv niam nkawd mam li tuaj mus xauj xauj xyuas tag ces twb tsis muaj dab tsi. Nkawd tias ntshe yog kuv mob mob kuv qhov muag txaij xwb no ces peb thiaj li los rau pem tsev ces cas kuv txawm cia li pib chiv mob lauj. Rov qab mob kiag li qub lauj, noj kiag mov rau thaum twg ces ntuav ub iam ub iam xwb, haus kiag dej rau thaum twg ces ntuav ub iam xeev siab pem fos xwb ces noj tsis tau mov. Kuv txiv thiaj li tau mus thov ib tug yawm txiv tuaj ua ib thaj neeb tag ces zoo nkaus li kuj tsis raug li thiab. Kuv txiv thiaj li mus thov kuv yawg, kuv yawg thiaj li mus kom lawv tsawv neeb no ces lawv mus tsawv tau ib tug niam neeb, tus no mas yog tus poj niam. Nws kuj yog ua neeb zoo kawg, ua neeb leej kawg thiab na. Ces nws tuaj ua tag rau kuv ces nws thiaj hais rau kuv tias, Ob, me tub, puas yog hais tias koj muaj ib tug hluas nkauj los yog muaj cov phooj ywg es nruam sim lawm? Ces kuv tias, Yog kawg, yeej muaj. Tus tuag ob peb hnub ntawm pem zos pem ces yog kuv tus hluas nkauj kiag ntag. Ces tias, Ob, txawm li qhov kuv saib hauv no mas, koj tau cog lus li cas rau nws lawm sav, puas yog? Ces kuv tias, Kuv laj tau cog lus. Tias, Koj twb tau cog lus rau nws hais tias hnub twg yog nws puv 120 xyoo no ces Koj mam li ua ib hauv qhua mus hlub nws no los sav, thaum nws tuag ntawd nws tos tos koj hauv qhua kawg. Es tam sim no nws tsis tau koj hauv qhua ces nws thiaj li txhob txwm rov los taij koj li hauv qhua xwb. Ces thaum no kuv niam thiab kuv txiv nkawd mam muab kuv noog lauj, puas yog koj twb tau hais li ntawd rau lawv lawm no ces kuv tias, hnub kuv mus nws mob mob mas nws yeej hais li ntawd rau kuv ces kuv tsis zoo ua cas, kuj tsis zoo hais tias kuv tsis ua no. Lawv zaum plawg pem ntia rau ntawd ces tsuas lam lees hais tias mam ua mam ua no xwb ne. Kuv txiv thiab kuv niam nkawd muab kuv tsawm tsawm txaus ces thiaj li tias yog li ntawd ne, ua mus hauv ne puas muaj chaw caiv chaw cim thiab kho li cas no ces nws kuj piav piav tag muab tawm teem rau lawm na. Hnub puav no yog hais tias noj mloog lus thiab no ces mam li tuaj ua rau. Ces dhau kiag qhov no los mus tau li plaub hnub rau tsib hnub ntawd ces kuv txawm cia li noj mov qab los lawm lauj. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj li npaj zoj zeeg ces thiaj rov qab mus raws tus yawm txiv no tuaj ua thaj neeb kho kuv thiab tuaj ua neeb es xa ib ntsuas ntawv coj mus rau kuv tus hluas nkauj ntawd na, hais tias yog kuv twb ua hauv qhua mus hlub nws lawm no na. Ces tuaj ua tag muab ntsuas ntawv ntawd hlawv tib si rau tas ces cia ntsiag txiaj los li lawm na. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd kuj coj kuv mus nrhiav poj niam ces kuj yuav tau ib tug poj niam los thiab ces ua cas cia li tsis pom kuv tus hluas nkauj ntawd los li lawm na, tsis hnov ua suab sab li lawm los txog rau niaj hnub nim no. Ces nyob rau ntawm kuv zaj xwm txheej no kuv muab tham los xaus tso tseg li no na, tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus. Nyob xws li kuv yog tus tham los ua koj tsaug ntau ntau na tij laug Neeb uas koj tseem tau xa koj zaj xwm txheej tuaj kuv tham rau peb sawv daws mloog thiab. Thov kom koj nrog rau koj tsev neeg tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo rau yav tom ntej xwb. Thaum kawg no ua tsaug rau kuv tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, peb mam sib ntsib dua nyob rau txoj tshiab na, sawv daws nyob zoo.